מיכאל האט יעצט טויזענטער followers, דו האסט עס געבויעט, דו האסט עס ארויפגעארבעט, צו וועם באלאנגט דאס? איך האב נישט הונדערטער ווידיאוס, איך האב טויזענטער, אפשר אפילו צענדליגע טויזענטער אונז גיימער זעהן נאך א אלבום פון מיכאל? ליפא איז יא געווען trusted מיט זיין creativity. די רגע וואס די producers טוען אלעס און אלעס ווערט controlled ביי אנדערע מענטשן איז ער אויס ארטיסט. וויאזוי עפנט מען א ביזנעס היינטיגע טעג? אויף status? פילסט נישט אז די ניגונים זענען זייער repetitive? ס'מוז האבן א message, ס'מוז רעדן צו מיך די ערשטע מאל, דאס איז געווען זיין policy. מיכאל'ס closest friend איז געווען אלי וועבער. Okay. היינט האט מען א special guest פאר Latest Talks Plus. By the way אונז האבן געלאזט וויסן פאר די Latest Talks Plus members אז אונז גיימער דיך ארויפברענגען. און דאס איז א special episode ווייל דאס איז נאר פאר די Latest Talks Plus members, so ס'איז אזא community נאר פאר זיך וואס קיינער קען נישט עכט מיטהאלטן, חוץ פון דער וואס צאלט די ניין ninety nine א חודש, but קען זיין eventually גייט מען נאך אפאר חדשים גייט מען עס ארויסלאזן אויף די רעגולער channel אז חברה זאלן עס קענען מיטהאלטן ווייל איך גלייב ס'גייט זיין א גוטע אינטערוויו. So היינט האמער אלי וועבער און די ערשטע question וואס איך וויל פרעגן איז א question וואס איינער פון די Plus members האבן געפרעגט וואס ער פרעגט ווי ביסטו אנגעקומען צו מיכאל שניצלער? First of all thank you for having me, obviously I have known you for many years and I love what you do, ס'איז ממש א זכיה און איך האב דיך טאקע געטראפן א יאר צוריק, האסט מיך אסאך ארויסגעהאלפן מיט direction פון מיין ביזנעס, איך געדענק וואס דו האסט מיך דעמאלטס געהאלפן מיט מיינע packaging און מיינע pricing, אה טאקע? Wow. So I really appreciate that, און Thank you. באמת כ'האב איך האב געוואטשט כמעט יעדע פאדקעסט און I love what you do, און ס'איז א beautiful זאך צו האבן א community, people should support און I encourage that. מיכאל שניצלער, I feel like מיין story איז similar to everybody's story, יעדער האט געהאט א story מיט אים, I was always his friend, יעדע מאל כ'האב אים געזען ביי א חתונה פון מיינע cousins, obviously growing up I would go over and say hi, and he was always so friendly. The real connection came it was about seven years ago, מיין טאטע'ס birthday party, he turned forty, געווארן פערציג, און מ'האט געמאכט א birthday party, מיין מאמע האט געוואוסט ווי שטארק איך האב אים ליב, האט זי אים invited צו די birthday party. פאר דיך? פאר מיין, פאר מיך פאר מיין טאטע'ס birthday, יא basically. So דארט האט ער געזינגען, איך האב געזינגען צוזאמען מיט אים, מ'האט זיך געטשעינדזשט numbers, און we started becoming friends, און then אין מיין ישיבה back then האב איך געעפנט א טוויטער page, דעמאלטס איז געווען טוויטער געווען די זאך, איך האב געעפנט א page at מיכאל rocks, ס'איז נאך אפן, און דעמאלטס האט מען ארום געשעירט pictures מיט ווידיאוס, האב איך געפאוסט זאכן פון ישיבה, איך האב actually געפאוסט אויף טוויטער פון א flip phone דורך טעקסט, איז געווען א option מען קען פאוסטן אויף טוויטער דורך טעקסט. און then איין שיינעם טאג זאגט ער מיך לאמיר עפענען א YouTube channel, לאמיר מאכן לאמיר מאכן א website, לאמיר update ן די website, די website האט איינער אנדערש געמאכט, and די reason איז געווען because ער האט געוואלט פארשפרייטן זיין message, זיין music, די די love, ער האט געוואלט באמת אז מענטשן זאלן קענען האבן access צו אים wherever מען גייט. וואס האט ער געטון פארדעם? פארדעם איז ער נישט געווען אויף social media, ס'איז געווען, ס'איז בכלל געווען נאך ניי, קיין איין זינגער כמעט האט נישט געהאט, מ'האט געהאט דא דארט, טוויטער accounts איז געווען פאפולער דעמאלטס, but YouTube channel, קיינער האט נישט געהאט א YouTube channel ווי יעדע דזשאב איז ארויף געגאנגען, you know, it wasn't, מ'האט נישט פארשפרייט, so up until this day ער האט א following פון tens of thousands of people, און millions און millions of views across streaming, ספאטיפיי, אפל מיוזיק, יוטוב, אינסטעגרעם האט ער like almost thirty thousand followers, so איך האב געעפנט פאר אים אויך יעדע יעדע מין platform, טעלעגראם, וואטסעפפ, טוויטער, אינסטעגרעם. So פאר דיך האט ער נישט געהאט גארנישט? ער האט געהאט זיין אייגענע account which was still him, but he wasn't so active, ער האט נישט געהאט וואס צו פאוסטן, you know, און then for a while האט ער געמאכט די good morning all beautiful people, דאס איז געווען זיין אייגענע פראדזשעקט, אדער quotes האט ער אליינס געמאכט, גענומען א picture פון זיך ארויפגעשריבן ווערטער און געפאוסט, but obviously because of that ווייל ער איז געגאנגען ווייל מ'האט געדארפט ווייל כ'האב געעפנט די platforms האב איך שוין automatically גערעדט צו אים כמעט יעדן טאג און נאכדעם בין איך whenever געהאט א חתונה local האב איך אים האב בין איך געגאנגען צו די חתונה נעמען ווידיאוס pictures אדער האב איך געטרייט צו באקומען די recording דעמאלטס פלעגט you know recordings איז דעמאלטס געווען זייער פאפולער מער יעדער געוואלט האבן recordings פון חתונות. אונז האמיר טאקע א טעלעגרעם channel ווי ס'איז נאך אלץ דא pictures ווידיאוס sure, recordings. מענטשן הערן א גאנצן טאג recordings פאר צוויי reasons. איינס ווייל ס'דא stores וואס סטרימען די recordings פון חתונות, אזוי ווי groceries, restaurants. Oh right, that's a new thing right? יא יא יא, און נאכדעם האסטו מענטשן וואס פארן אין די קאר. יא, instead פון הערן די זעלבע albums איבער און איבער, האבן זיי פרישע זאכן וואס זיי הערן אויס. חתונה, ס'איז לעבעדיג, מ'טאנצט, מ'שפרינגט. Right, איך האב יעצט אפאר חתונה recordings וואס איך וויל זייער שטארק ארויסלייגן because it's high quality, ס'איז חתונות מיט gorgeous bands, productions, און ס'איז זאכן וואס קיינער האט קיינמאל נישט געהערט, meaning that מיכאל האט קיינמאל נישט געמאכט קיין חתונה אלבום, ס'טייטש ער האט געמאכט, ער האט געמאכט זיין ערשטע אלבום איז געווען א חתונה אלבום, but meaning to say he never took די ניגונים פון היינטיגע צייטן און און עס אראפגעזינגען, so nobody ever saw. זאגסט א collection album. א collection album יא, האט ער קיינמאל נישט געמאכט, so די recordings פון חתונה some of them זענען אזוי קלאר, ס'איז ממש אזוי ווי א א ס'איז ממש אזוי ווי א אלבום, טאקע זיין ערשטע אלבום האט ער געמאכט אזוי, recorded אין א חתונה hall און עס אזוי ארויסגעגעבן. Oh wow, וועלכע אלבום? די רקידה תמידית דאכט זיך מיר, I think that was יא, איך מיין nineteen ninety five, ער האט עס recorded אין די קאנטינענטל. ער מיט וואלף בער גאלדבערגער מיין איך, whatever, איינער פון די musicians דעמאלטס און. און ס'איז דא אויף די streaming platforms די? די אלע albums ליגן אויף streaming platforms, דאס דאס האב איך ארויפגעלייגט אויף streaming. איך וויל דיך פרעגן א question וואס איך ווייס נישט צו גייסט ווילן ענטפערן, but מיכאל האט יעצט א מורא'דיגע online presence, יא אזוי ווי דו זאגסט טויזענטער followers, דו האסט עס געבויט, דו האסט עס ארויפגעארבעט, צו וועם באלאנגט דאס? so that's a very good question. די albums באלאנגט פאר ניגון מיוזיק and they're making money out of it. די די followers באלאנגט נישט צו קיינעם, ס'באלאנגט צו צו מיכאל שניצלער. איך פארשטיי but דו קענסט מארגן decide ן אז איך נעם די account און איך מאך א צווייטע account, ס'ווערט וועבער מידיע? Technically יא, but כ'וואלט עס נישט געטון because כ'האב עס אלעס אויפגעבויעט אויף זיין נאמען, so ס'איז אביסל אזא like וויאזוי נעמסטו א, טאקע איך האב אלעס געטון but כ'האב אלעס געבויעט אויף אים, so why would I take it and convert it, but then again it's as of now it's everything is is still there available, די וואטסעפפ, די טעלעגרעם, די אינסטעגרעם. But יעצט האסטו נאך content ארויסגעגעבן, ס'נאך דא אזוי סאך זאכן וואס מיכאל האט קיינמאל נישט ארויסגעגעבן, און ס'דא ווידיאוס וואס גייען ארום social media וואס איך זעה דו האלטסט אין איין post ן פון מיכאל, האסט געפאוסט מיין איך א אינטערוויו וואס דו האסט געהאט וועגן מיכאל, so eventually אין צוויי דריי פיר פינף יאר ארום גייט מיכאל זאכן die ען down, ס'מיינט זיין נייע פרישע content, חוץ טאמער מיט AI גייסטו מאכן פרישע, but overall האט ער נישט ארויסגעגעבן פאר די נעקסטע, יו נאו, ווען ער לעבט קען ער מאכן פרישע, ווען ער לעבט שוין נישט קען מען נישט, so eventually down the line פלאנסטו צו טון עפעס מיט דעם אדער דו ווילסט עס just לאזן און whatever ס'איז איז so עס? ס'איז דא צוויי parts דערצו, קודם כל ס'איז אלץ דא וואס צו share ן, meaning that איך האב נישט הונדערטער ווידיאוס, איך האב טויזענטער, אפשר אפילו צענדליגע טויזענטער ווידיאוס פון דעם מענטש, so ס'איז אלץ דא וואס צו share ן, וואס איז יעדע event ווי איך בין געגאנגען, איך בין געגאנגען מיט צו צו אים let's say צו הונדרעט events, יעדע event האט מען געכאפט הונדרעט ווידיאוס. Wow. So פון יעדע ניגון און יעדע דאס און ווי ער טרעפט מענטשן און motivation, מ'האט recorded טויזענטער זאכן. So ווי איז עס געווען ביז היינט? So די אלע זאכן, קודם זייער אסאך איז ארויסגעגאנגען, there is thousands of videos וואס זענען ארויסגעגאנגען obviously, but ס'איז אויך דא ווידיאוס וואס זענען קיינמאל נישט ארויסגעגאנגען, און ס'איז אויך דא, און נאכמער דא obviously like אין עניני דיומא, ווייסט יעדן טאג יעדע יום טוב, יעצט איז געווען לג בעומר, איך האב ארויסגעלייגט אויף זיין יוטוב channel צוויי tracks ווי ער זינגט לג בעומר songs, so יעדע season איז דא וואס צו post ן, און נאכדעם איז דא זאכן וואס מענטשן האבן, יעצט ווען ער איז אוועק האט יעדער איינער אנגעהויבן ארום share ן pictures ווידיאוס האט זיך געטון לעבעדיג א picture פון אים אין קאלבאך ווי דאס געווען בחייו איך מיין דאס איז א solid picture right? So די זאכן גייט נאך אלץ זיין און most of all גייט אייביג זיין צו share ן ווידיאוס און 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 ווידיאוס ווי מען זינגט זיינע ניגונים און מ'איז געווען לג בעומר מיט ליפא האט ער געזינגען דארט זייער שיין ישימך אלקים אויף מיכאל'ס ניגון און so דאס איז א ווידעא וואס מען קען share ן, ס'איז valid פאר יעדע מיכאל fan enjoy ט צו זעהן ווי זינגט, און איך גלייב יעצט אז די נייע season נאך שבועות גייט זיין א flood פון זיינע ניגונים, מען גייט עס זינגען ווייל it just got a lot more value, ס'איז אזוי ווי יעדע ארטיסט וואס וואס you know when they're not here appreciate מען עס אין א וועג מער, איך ווייס נישט דאס איז א זאך אז ס'זאל זיין אזוי אדער נישט but ס'איז א concept and there is always what to share, יא. So איך האב געהערט אז מיכאל האט געארבעט אויף projects וואס איז נישט ארויסגעקומען נאך. יא. כ'מיין איין ניגון אפילו מיט מאטי אילאוויטש. יא. So וועלכע projects האט מיכאל געארבעט אויף וואס גייט נאך ארויסקומען? ס'מיינט אונז גיימער זעהן נאך א אלבום פון מיכאל? So איך האב actually געטראכט פון דעם, איך וויל מאכן א אלבום, but איך וויל נישט נאכלויפן, דאס איז כדי עס צו מאכן happen ען דארף איך האבן דארף איך האבן דארף איך נאכלויפן מענטשן און איך וויל נישט זיין די מין מענטש. מיין idea איז ס'איז דא פון יעדעם איינעם איז דא ניגונים וואס זיי האבן געמאכט פאר מיכאל און ס'איז קיינמאל נישט ארויסגעקומען. דאס איז סיי פון ליפא סיי פון פינקי און סיי מאטי אילאוויטש. דאס מיינט אז מ'קען ארויסגעבן נאך א אלבום און זיי וואלטן אפשר געזינגען די ניגונים און ס'וואלט געווען אין honor פון מיכאל. But צו you know די מענטשן זענען busy מענטשן, זענען talented מענטשן, זיי האבן געטון אזוי סאך פאר מיכאל ווען מיכאל איז דא געווען. So to pitch to them this idea אין א אלבום, איך ווייס דאך שוין אז ס'גייט אריין יארן פון ארבעט, באמת, אפילו אפילו שנעל געמאכט, מיכאל פלעגט מאכן אלבום שנעל האט עס אים גענומען א יאר צייט, און און מ'רעדט דא פון יעדן טאג ארבעט 12 שעה אויף דעם ממש, you know, minimum אפאר שעה א טאג האט ער געארבעט אויף דעם, you know, so דאס איז א concept, but נאכדעם איז דא אפאר projects, ס'איז דא א פראדזשעקט וואס וואס ער האט רעקארדעד, מאטי אילאוויטש האט recorded א song, און מיכאל האט עס געזינגען ווען ער איז געווען אין ארץ ישראל, like אפאר חדשים צוריק. פסח צייט? ניין, פארדעם. ער איז געגאנגען צו איזרעאל אינמיטן די ווינטער, ער האט דארט recorded א music video טוב להודות להשם, מיט מיט יאסי פריד און יהודה מענדלסאן, זייער א שיינע song. דעמאלטס האט ער recorded די song. די song האט מען געמאכט, איך קען נישט פונקטליך די story, but מען האט עס געמאכט פאר א בחור וואס האט עס composed, I think יענע בחור נעבעך איז נישט געזונט, און האבן זיי געמאכט א ניגון אין זיין honor. און דאס גייט ארויס, איך ווייס נישט, איך בין יעצט געווארן אין touch מיט איינער וואס איז involved מיט דעם ניגון, I'm not sure די details פון דעם, but דאס איז איין פראדזשעקט. און נאכדעם איז דא נאך projects וואס מ'האט שוין recorded, צו שטיקלעך פון ניגונים, זאכן וואס וואס קען אויכעט eventually ארויסקומען בעזר השם. ווער האט access צו מיכאל'ס library? די family. די family. So דו זאגסט אלעס ליגט דארט און זיי זיי האבן אלעס. יא. So די question וואס איך האב געפרעגט באמת איז נישט וועגן נגינה פאר מיכאל because איך גלייב אז הונדערטער מענטשן האבן געמאכט נגינה פאר מיכאל און ס'גייט זיין פונקט אזוי שווער ארויסצונעמען ניגונים, איך אליין ווייס פון אפאר ניגונים וואס מיכאל האט considered צו האבן אויף זיין אלבום but last minute איז ארויסגעגאנגען, גראדע זייער גוטע ניגונים, זיין style, און אנדערע האבן עס אפילו ארויסגעגעבן אנשטאטס אים, יו נאו, יענער האט עס composed פאר מיכאל, ער האט עס נישט ליב געהאט, עס געגעבן פאר אנדערע און אנדערע האבן עס ארויסגעגעבן. כ'מיין, אדער אפילו ליב געהאט און עס איז ארויסגעפאלן פון די אלבום last minute. But מיין question איז געווען וועגן ווי סאך tracks האט מיכאל recorded, ווי סאך tracks האט מיכאל recorded יעצט? Right, so די תירוץ איז נישט קיין סאך, we were about to start now working on נשמה פלאם number ten. Number ten? יא, this would have been number ten, און ער איז געווען זייער excited, איך, אונז האמיר געהאט אפגעשמועסט אז מ'גייט מאכן א קאמפיין אז טאקע כלל ישראל קויפט אויס די אלבום פאר ס'קומט ארויס, basically וואס מיילעך קאהן טוט, און מיכאל טאקע איז געווען involved אין מיילעך קאהן'ס קאמפיין אפאר יאר צוריק and they filled up that campaign. ס'איז א gorgeous concept because כלל ישראל enjoyed די אלבום און ס'קאסט מינימום 100,000 דאלער ארויסצוגעבן א אלבום, מיכאל'ס אלע albums זענען געווען quality, so די idea איז געווען obviously נשמה פלאם number ten, א regular אלבום, חיזוק ניגונים, סיפורי צדיקים ניגונים, so ער האט שוין געהאט ער האט שוין געקאלט פינקי צו מאכן א ניגון, פון ליפא האט ער אלץ געהאט זאכן but אויך you know he used to reach out צו אלע חברה, but so we were about to start working on א אלבום און דא האלט מען, so ס'איז נישט דא קיין סאך ניגונים וואס זענען recorded. Singles? ס'איז דא singles, ס'איז דא singles אפאר singles recorded, projects נייע זאכן, זאכן אלטע זאכן וואס ער האט איבערגעזינגען, און קען זיין ס'איז דא אנדערע projects וואס זענען קיינמאל נישט ארויסגעקומען, איך ווייס נישט, אויב איינער ווייסט קען מען זיך מעלדן צו מיר, ס'איז דא ס'איז דא זאכן but ס'איז ס'דא certain זאכן וואס מ'דארף יעצט, מ'דארף עס אויפפינישן, ס'קאסט אסאך געלט but. So דאס איז איך פרעג, א viewer watch יעצט די יא, וואס קען ער עקספעקטן זאל נאך ארויסקומען פון מיכאל? So ס'דא די פראדזשעקט מיט מאטי אילאוויטש, ס'דא א ניגון וואס ער האט געמאכט מיט דעיוויד טאוב. אה, פון ארץ ישראל. יא, so דאס גייט, דאס האף איך זאל ארויסקומען, איך ווייס נאכנישט וואס ווען ווי, so איך וויל נישט רעדן דערפון, but hopefully to be to be expected, you know that it can be out. א אידישע ניגון? ניין, ס'איז א לשון קודש ניגון, מער אזא הארא funky style whatever, זייער א געשמאקע song. ער האט recorded מיט יאסי לעבאוויטש האט ער recorded ברכת הבנים, איבער recorded די ניגון. אה wow. So יא, maybe this is gonna come out. און יאסי לעבאוויטש גייט אינוועסטן אין דעם? ווער צאלט פאר די פראדזשעקטס? יא. יא בעזר השם. Again like I said איך ווייס עס איז נאר פון מיין end וואס איך ווייס וואס טוט זיך פון זייער זייט I'm not איך נעם נישט קאנטראל ווייסט מענטשן פרעגן מיך וואס טוט זיך יעצט מיט מיכאל זאכן זאג איך איך בין געווען א friend מיט מיכאל מיין friend איז שוין נישט דא מער you know so. So ווען מ'זאגט אז דו ביסט געווען א producer אדער א manager. דאס איז אלעס אמת איך בין א producer און געווען א manager but דאס איז בין אויך געווען most of all I was a friend. סאו. סאו מיכאל האט reach out צו דיך וואס טו איך מיט דעם, וואס טו איך מיט יענץ, ווי אזוי ארבעט דאס, וואס איז דיין opinion אויף יענץ, but מיכאל האט נאך אלץ גענומען full control איבער אלעס, דו האסט אים נאר גע guide ט. מיכאל האט produced זיינע albums full fully, און איך געב credit פאר יעדע מענטש וואס האט אים געהאלפן, גערשי שווארץ איז געווען involved מיט לעבעדיג ספרי תורה, he made מיין גערשי איז דאך א משוגענע קאפ, כ'מיין ער טראכט אזוי שנעל, ער איז ער איז מורא'דיג, but מיכאל איז געווען producer, מיכאל אבער האט קיינמאל נישט געוואלט נעמען די credit. Producer מיינט, וואס מיינט producer? Producer מיינט that ער ברענגט צוזאם, ער איז די project manager איז וואס מ'רופט producer. That was that was מיכאל, especially מיט שבתון מיט די לעצטע אלבום, which איז איז ער ממש געווען full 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 on, ס'נישט you know, so יא. So דו ביסט געווען מיכאל'ס producer אלס second opinion, ס'מיינט ער האט זיך אלעס אויסגעשמועסט מיט דיך און דו האסט אים געגעבן דיין thought אויף די projects. Right, מיכאל אין general האט גענומען, ער איז געווען different ווי יעדעם איינעם ווען ס'איז געקומען צו albums. ער האט נישט באצאלט פאר די ניגונים, which is not a secret because די מענטשן האבן גע love ט צו מאכן ניגונים פון אים, obviously מ'רעדט דא די stars were always you know ליפא פינקי מיט מיט מאטי אילאוויטש and they felt I think like they owe their career to him, so זיי האבן אלץ ווען ער גע call ט העלא מאטי ליפא פינקי מאך א ניגון they were יא okay sure וואס איז די topic וואס קען איך מאכן פאר דיר and they would send it him within a few weeks so so דאס איז געווען unique פון מיכאל'ס, די uniqueness איז אז ער האט נישט באצאלט, meaning דאס איז געקומען פון הארץ ארויס. But וואס יא, he used to ask, מאטי, איך ווייס, דא מיט שבתון ווייס איך, מיכאל איז געגאנגען צו אים האט אים געזאגט, מאך, איך וויל א ניגון וועגן שבת לעכט, א א מאמע צינדט לעכט, און מאטי פארשטייט זיך ווער בעסער ווי מאטי קען מאכן א ניגון אויף דעם. מיט פינקי איז געווען unique that מיכאל פלעגט ליב האבן צו זיצן מיט פינקי, so obviously פינקי האט געמאכט די tune, but מיכאל איז געזעצן דארט בשעת יעדע tune איז געמאכט געווארן, so דאס מיינט אז די reason פארוואס פינקי און מיכאל האבן געהאט די chemistry that מענטשן האבן אייביג געפילט כאילו ווי פינקי'ס ניגון איז like די נשמה פון די אלבום איז טאקע ווייל מיכאל איז געזעצן מיט אים און זענען דורכגעגאנגען די תנועות צוזאמען. מה שאין כן ליפא איז געווען, ליפא איז יא געווען trusted מיט זיין you know creativity, you know ליפא דו שרייב די idea, מאך די ווערטער, מאך די tune, און מיכאל איז מיטגעגאנגען מיט ליפא, וואס ליפא האט געזאגט איז געגאנגען. ס'איז דא א ניגון, ס'איז יעצט אביסל ארומגעפארן, וואס ליפא האט געמאכט פון שייעלע קערעסטירער, און ר' שייעלע קערעסטירער פון חסד, so דאס ליגט אויף די אלבום מימיני מיכאל, און ליפא האט עס געמאכט, נאר די harmonies פאר די ניגון איז געווען אזוי complicated אז די choir האט עס נישט געקענט מאכן, so ליפא מאכט זייער אסאך פון די choirs, טאמער דו הערסט עס אויס. ליפא, יא, חוץ דעם וואס ליפא, דו קוקסט אין די booklets פון די אלטע albums צו זען ליפא איז געווען involved מיט יעדע איינס פון די מיט יעדע איינס פון די albums up until up from the beginning obviously פון פעקעלע וואס ער האט געשריבן צו יעדע אלבום וואס ער האט געזעצן just אין סטודיאו געווען busy מיט דעם ס'דא א ווידיאו ווי זיי זיצן און מאכן די חתונה פון די יונגסטע און די זעהסט ליפא אין סטודיאו כ'מיין ער האט recorded אפאר ניגונים דארט but ער איז אויכעט די זיי האבן געהאט א א א you know פון א artist perspective they had a connection אויכעט און חוץ פון דעם זענען געווען just אין general friends. So דו האסט גע mention ט אז מאטי האט געמאכט אויף די מאמע בענטשט לעכט, so מאטי האט צוויי ניגונים, איינס ער האט מאמע'ס אויגן סתם אזוי, יא וואס איז זייער א popular song וואס איז איינע פון זיין כ'מיין most אויפגעפיקטע הארציגע ניגונים וואס ער האט ארויסגעגעבן, און חוץ פון דעם האט ער געמאכט אמאל מיין איך פאר יואלי גרינפעלד די די זאך וואס די וואס די מאמע זאגט ביי די לעכט, בזכות שרה רבקה רחל ולאה, כ'מיין ער האט composed די song אויך, so ס'איז זייער אינטערעסאנט אז ער האט אים גענוצט פאר די זאכן. Right, יענץ א beautiful song, יא די קאנסעפט איז again, די קאנסעפט פון א שבת אלבום האב איך געזאגט פאר מיכאל, and I'm happy he took the idea, כ'בין happy אז די לעצטע אלבום וואס מ'האט געמאכט איז א שבת אלבום, because שבת songs איז ניגונים וואס יעדער love ט און מ'קען connect ן דערצו, און ברכת הבנים טאקע איז געווען, מענטשן זאגן מיך אזויפיל זיי הערן עס אויס, מענטשן פלעגן זאגן פאר מיכאל, זיי הערן עס נאך אלץ אויס יעדע ערב שבת, so די קאנסעפט איז געווען לאמיר מאכן א שבת אלבום ווי מענטשן קענען enjoy ען יעדע ערב שבת די אלבום. יא אבער דו פילסט נישט אז די ניגונים זענען זייער repetitive? ס'מיינט אז ס'איז די זעלבע topic אויף די גאנצע אלבום. Instead פון זאל זיין ברכת הבנים קען זיין אז טאקע אויף שבת but יעדע ניגון איז א unique ניגון פאר זיך. Right, so so די קאנסעפט איז טאקע געווען עס צו האלטן נשמה פלאם, like די ערשטע מעשה איז איז פון אליהו הנביא, but ס'איז געשען אין שבת but ס'האט גארנישט צו טון מיט שבת, ס'האט צו טון מיט די פאקט אז. יעדע מענטש קען זיין א יעדע מענטש איז זיין אייגענע אליהו הנביא. סאו דעט וואס א ליטל ביט די קאנסעפט, ס'דא ניגונים וואס האבן נישט בכלל, ליפא'ס צוויי ניגונים האט בכלל נישט מיט שבת, ענד ווי ווער okay מיט דעט, because מ'האט געוואלט שבת'דיג but מ'האט געוואלט אויך ס'זאל זיין געהעריג נשמה פלאם. so די uniqueness בכלל פון as I was saying before פון פון מיכאל'ס albums איז אז ער איז געווען די collector, meaning that אזא אלבום האט ער געמוזט produce ן, מ'האט נישט געקענט גיין צו איינעם און זאגן מאך מיך די אלבום, ס'האט געמוזט זיין אויף א אופן פון ער collect די stories, ער פרעגט אנקאלן ר' פסח קרוין, ראביי וויי וויי דזשעיקאבסאן, די אנדערע, יעדע מגיד וואס איז דא פלעגט ער קאלן יעדע מאל פאר ער האט געמאכט א אלבום, געב מיך א story, און די זעלבע זאך איז געווען מיט ניגונים. יעדע מאל פאר ער האט געמאכט א אלבום האט ער אנגעקאלט יעדע composer out there און געפרעגט וואס טוט זיך האסט א ניגון פאר מיר? ער האט געקאלט מענטשן וואס האבן געהאט ניגונים אויף די ערשטע פאר albums און זיי האבן שוין נישט געהאט אדער זענען ארויסגעגאנגען פון די industry פלעגט ער נאך אלץ קאלן יעדע מאל אפשר האסטו א ניגון? למשל איין גוטע example איז יאסי גרין so יאסי גרין האט געהאט ס'איז דא א אלבום א גאנצע אלבום וואס מיכאל האט recorded מיט יאסי גרין. וואס איז די נאמען? ובריחם היים. די גאנצע אלבום איז יאסי גרינ'ס ניגון דארט, אויף די אלבום ליגט ואנחנו לא נדע, אפאר popular ניגונים דארט. כ'האב נישט געוואוסט זיין ניגון. יא, so דארט האט די גאנצע אלבום איז יאסי גרין composed די ניגונים. but אין די נשמה פלאם, יאסי איז מער, זיין זיין סטייל איז מער פאר אזעלכע ניגונים ווי די שמונה עשרה ניגונים און די און די גמרא שטיקלעך, so it didn't, נישט אויף יעדע אלבום האט יאסי גרין געהאט א ניגון. That being said, אויף די אלבום האט מיכאל געקאלט יאסי גרין, און ער זאגט אים, איך מאך א שבת אלבום, איך דארף א ניגון פון דיך, דא, ס'איז דאך דיין זאך, שבת, you know, דו קענסט האבן עפעס דא. און איך געדענק, כ'האב די voice notes מיין איך, ווי יאסי גרין, as soon as מיכאל האט אים דאס געזאגט, און הענגט אויף די phone, צוויי מינוט שפעטער באקומט מיכאל א voice note פון יאסי גרין, און יאסי גרין זינגט צו משלו אכלנו. און א מינוט שפעטער קומט אריין נאך א voice note פון נאך א פאל, נאך א פאל, נאך א פאל, און יאסי גרין זאגט אים okay save די אלע voice notes, איך קום אהיים איך record דיך א ניגון, די ניגון איז מיר יעצט אריינגעקומען אין קאפ, איך האב דיך געמאכט א ציר משלו. so so יאסי גרין האט א ציר משלו אויף מיכאל'ס לעצטע אלבום which is beautiful, און so איך איך קען עס זעהן ווערן א אויפגעפיקטע ניגון because צור משלו בכלל איז נישט אזוי I don't think ס'דא א היינטיגע ניגון אויף דעם you know מנוחה ושמחה איז דא מה ידידות איז דא ס'דא ס'דא נייערע ניגונים אויף זמירות שבת but צור משלו האט יאסי גרין געמאכט פאר פאר מיכאל so אויף יעדע אלבום איז געווען די קאנסעפט אז ס'איז געווען אז מ'האט collected, מ'האט collected, דער האט א מעשה, דער האט א ניגון, דער האט א א קאנסעפט, ס'איז געווען זייער you know, ס'איז אייביג, ס'איז געדארפט זיין דריי parts, די קאנסעפט, די מעשה, די שרייבן, און די און די טאן. יעצט, די reason פארוואס ליפא, פינקי און מאטי זענען special איז 'cause they had all three of it. די אנדערע, ס'איז געווען אנדערע וואס האבן עס אויכעט געטון, וואס האבן אויכעט, לייבי מאשקאוויטש האט אויכעט געשריבן, גע געדעס, ס'איז געווען אנדערע וואס האבן געמאכט. האסט געהאט פוקס מיין איך, יואל הערש ברודער. Right, right. ס'דא ניגונים וואס וואס שייע פוקס האט געשריבן, יואל הערש, זיינע ניגונים טאקע, ער האט געמאכט שטיבל'ס בעל עגלה for example, טאקע יואל הערש פוקס גע. ער האט געזעצן צוזאמען מיט אים און עס געמאכט יואל הערש פוקס האט געמאכט די ניגון און שייע פוקס האט געמאכט די גראמען, יא, זענען צוויי ברידערס. So דו זאגסט אז זיי האבן געהאט די full talent, די full package. Right. So מיכאל איז אלץ געווען producer פון זיין אלבום, meaning that ער האט צוזאמגעשטעלט, און טאקע מיט נייע talent אויכעט, האסט די music חלק איז אויכעט געווען אזוי, ער האט געטראפן הערשי גינזבערג, ער האט געטראפן דעיוויד טאוב האט אים גערשי שווארץ introduced but ער האט געטראסט דעיוויד טאוב, יעצט האט ער געהאט פינק, און איך ווייס נפתלי משה האט אים געזאגט קענסט טראסטן דעי פינק ער איז פיין, ער האט געמאכט ניגונים פאר שמילי אונגאר אויכעט, so האט ער געזאגט okay איך גיי נעמען פינק און he was very happy, so מיכאל האט געהאט די חלק פון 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 געטראסט די process but אליין צוזאמגעשטעלט די albums און פאר דעם האט עס געהאט אזעלכע הצלחה ווייל ער האט ער האט connected מיט יעדע זאך אלעס איז געווען hand made ס'איז נישט געווען ווייסט די זינגערס מען מאכט אן אלבום היינט זייער אסאך מען גייט shopping which is beautiful איך האב עס זייער ליב but מען גייט shopping מען זעצט זיך אריין ביי א composer okay ווייז מיך וואס דו האסט כ'האב דאס כ'האב יענץ דא האסטו א full package but ביי מיכאל איז דאס קיינמאל נישט געווען און איך האב אים גראדע געבעטן אפאר מאל לאמיר מאכן א רעגולער אלבום. מיר קענען עס נאכזינגען ביי חתונות ביי קומזיצעס. זיין תירוץ איז געווען, אונז זעמיר unique. איך מאך albums, אידישע albums וואס קיינער מאכט נישט, דאס איז מיין specialty, איך בלייב מיט דעם. ס'מוז האבן א message, ס'מוז רעדן צו מיך די ערשטע מאל, דאס איז געווען זיין policy. און פאר דעם גייט עס אריין אין די הארץ פון טויזענטער מענטשן. דו זאגסט זייער אינטערעסאנטע point, ס'מוז רעדן די ערשטע מאל. ס'איז די ערשטע מאל איך הער עס by the way. But ס'איז זייער, ס'איז אמת. איך האב נישט געקענט convince ן, איך, ס'איז געווען ניגונים וואס איך האב געזאגט איך האב עס ליב, אפשר ווילסטו עס נעמען, ניין, ס'רעדט נישט אין מיר. און די זעלבע געווען פארקערט, אונז פלעגן מיר אויסהערן ניגונים, און ביי אים, ס'האט געמוזט זיין א wow די ערשטע מאל, ס'האט געמוזט connect ן somehow, און און מ'האט אוועק געווארפן ניגונים, מ'האט whatever, he was, ער איז געווען זייער picky, you know. דאס מיינט א עכטע ארטיסט, די רגע וואס די producers טוען אלעס און אלעס ווערט controlled ביי אנדערע מענטשן, האסטו פארלוירן די actual מענטש, איז ער אויס ארטיסט, ווייל ס'איז זיין טיעם, ס'איז זיין מענטשן ארום אים. דאס מיינט אז מיכאל איז טאקע געווען א אמת'ע ארטיסט, ער האט געוואוסט וואס ער וויל, ער האט געהאט זיין focus, ער האט פארשטאנען וואס ער וויל הערן אויף זיין אלבום, און אויב ער האט עס נישט ליב געהאט די ערשטע מאל האט ער עס נישט גענוצט. יא. ס'דא ס'דא endless amounts פון stories ווי מענטשן האבן געהערט זיין ניגונים און געווארן inspired. איך ווייס פון א story ווי ער איז געווען אויף א משמח קרוז, און א מאמע קומט צו צו אים און זאגט אים, איך האב א קינד וואס מיכאל האט שוין געקענט די story, so מיכאל, so זי האט פארציילט די מעשה פאר מיכאל, די די מעשה וואס דו קענסט אז א קינד האט אויסגעהערט דיין ניגון יא דו קענסט, און פון דעם זיך אויפגעהויבן און אנגעהויבן walk ן, דא איז די קינד. דאס איז די קינד. פארשטייסט? So עס איז עס האט אים אזוי איבערגענומען צו זען actual די קינד, exactly. איך האב געהערט א מעשה וואס ס'איז געווען א בחור וואס וואס ער האט ער איז געווען א truck driver און ער האט געדרייווט שבת האט ער געדרייווט, און וועם דען הערט מען אויס אויף א road trip, מען הערט מיכאל שניצלער, און ער קומט אן צו די ניגון פון ברכת הבנים, און ער האט זיך ממש צעוויינט, ער האט געפילט אזא ווארעמקייט צו שבת, ער האט גענומען די truck, געפארקט אין די זייט פון די road, און דארט געבליבן ביז מוצאי שבת, און ער איז געווארן געהעריגע שומר שבת וועגן די story. Wow, ס'ברענגט מיך צו chills די מעשה. יא, און אזוי איז דא טויזענטע טויזענטע מעשות וואס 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 מ'קען פארציילן אויף מיכאל. מיכאל אין דזשענעראל איז געווען א מענטש וואס מענטשן האבן נישט געכאפט וואס ער איז, מענטשן, מען האט אים אנגעקוקט אלס דער friendly געשמאקע מענטש, דער דער לעבעדיגע energetic זינגער, but מען האט נישט פארשטאנען ווי וואסערע הארץ דער מענטש האט פאר די מענטשן ארום אים, און בכלל וויפיל ער care ט פאר כלל ישראל, וויפיל ער האט אוועקגעגעבן פאר זיך, די פאקט אז ער האט געהאט א אפענע הויז, א אפענע טיר צו ווער ווער ס'האט געדארפט, די פאקט אז ער איז געווען די therapist צו אזוי פאר אזויפיל מענטשן, די פאקט אז ער איז געווען די support line און די מענטש וועם אזויפיל אלמנות און יתומים און צובראכענע אידן האבן געקאלט יעדע מאל זיי האבן געדארפט חיזוק. דאס איז א מעשה וואס איך האב אליינס מיטגעהאלטען אין זיין הויז, ווי ער האט געקאלט א family וואס האט פארלוירן, זיי האבן פארלוירן א טאטע צו א מאמע, און ס'איז געווען אין די שטוב איז געווען יתומים, און איך זעה ער קאלט, ער קאלט די יתומים, ער געבט זיי חיזוק, די נעקסטע טאג קאלט ער, און ער קאלט די זעלבע יתומים, פרעג איך אים וואס גייט פאר, זאגט ער דאס איז א שטוב וואס האט כ'ווייס נישט עפעס אכט צו ניין יתומים, כ'האב נאכנישט גערעדט צו צוויי קינדער דארט, האב איך זיי צוריק געקאלט אהיים, ער קאלט ער קאלט די home number, אז איך וויל רעדן צו זיי אויכעט. Wow. און יא, ס'איז קלאר אז ער האט געוואוסט אז ער איז מיכאל שניצלער, און פארדעם, ער האט געוואוסט ער האט וואס מ'רופט celebrity status, but ער האט עס, ער האט עס אויסגענוצט צו זאגן, העלאו איך בין מיכאל שניצלער און איך וויל דיך סתם זאגן that I love you. ווייל איך האב אים אלץ געפרעגט וואס זאגסטו פאר אזא מענטש? האט ער געזאגט איך זאג זיי I love you. Wow. ניין טאקע ווייל דו קומסט אריין צו א שבעה הויז אדער דו ס'איז נישט דא וואס צו זאגן. Exactly. די ערשטע זאך איז מען בלייבט שטיל. יא. דער מענטש איז געווען א שטיק חסד באמת, אבער, און איך וויל דאס ארויסברענגען, ער איז געווען א מענטש. דאס מיינט מ'האט נישט געקענט טרעטן אויף אים. האסט נישט געקענט, דאס אז זיין phone איז געווען available צו יעדעם און ער האט געענטפערט יעדע message. באמת, איך אלס בחור אין ישיבה, איך פלעג אים אנרופן, מען רעדט דא זעקס זיבן יאר צוריק, איך פלעג אים אנרופן, איך פלעג זאגן האלא מיכאל, יא וואס טוט זיך? ברוך השם, אלי וואס טוט זיך? איך האב נישט געהאט וואס צו ענטפערן. וואס זאל איך אים זאגן? איך האב אים נאר געקאלט ווייל איך האב געדארפט די חיזוק, איך האב געדארפט די, wow איך האב גערעדט צו מיכאל שניצלער. But דער מענטש האט אבער נישט געלאזט מען זאל טרעטן אויף אים, so זיין number איז געווען available, ער האט געענטפערט יעדעם איינעם, יעדע message, יעדע phone call, but טאמער א מענטש האט אים משוגע געמאכט האט ער געבלאקט יענעם. און איך וויל מענטשן זאלן דאס וויסן, ס'איז נישט ווייל ער האט געהאט די זאכן מ'האט נישט געקענט טרעטן אויף אים, און ווייל ער האט געבלאקט אמאל איינעם, פארדעם איז זיין הארץ געווען אפן צו יעדעם. געהאט די balance. Exactly. און דאס איז זייער, ער איז געווען א מענטש צווישן מענטשן, ער איז געווען א מלאך but ער איז אויך געווען א מענטש. ער איז געווען א בשר ודם, ער האט פארשטאנען זיינע boundaries, ער האט פארשטאנען צו אנדערע מענטשן, אנדערע געפילן, און אזוי האט ער געקענט. ארויסהעלפן אזויפיל איך מענטשן. דארף טאקע אנהייבן ענטפערן phone calls. יא. די פריערדיגע generation by the way, דו טראכסט אריין, וויל נישט האבן קיין WhatsApp, שיק מיך נישט קיין WhatsApp, רוף מיך אריין. יא. יא, די היינטיגע generation איז, רוף מיך נישט אריין, שיק מיך א WhatsApp. Right. So, ער האט נאך געהאט אביסל פון די פריערדיגע generation, מ'האט אים נאך געקענט אריינרופן. יא, ער האט געהאט ביידע, גערופן מענטשן און געוואטסעפט מענטשן, יא. By the way, דו האלטסט אז מאטי אילאוויטש albums, you know, ער קומט יעצט ארויס מיט נאך א אלבום, און דו קוקסט צוריק אויף זיינע albums, איז עס נישט מיכאל style albums? יעדע ניגון איז א אידישע ניגון, ס'האט א message, ס'איז גראמען, ס'איז א מעשה, inspiring, איז עס נישט די זאך וואס מיכאל האט געטרייט צוצושטעלן? So, איך איך האלט זיכער אז ס'איז די message, נאכאמאל לאמיר פארשטיין עפעס, קודם כל מאטי אילאוויטש האט געמאכט פאר מיכאל ניגונים, obviously אזוי ווי העולם לא נברא אלא בשבילי, און ניגונים ער האט געמאכט די לעצטע דוכנ'ען יברכך השם, so מ'רעדט דא הערליכע ניגונים זענען און דער געווארן ספר תורה וועלט ניגונים, ניגון. יא, וזאת יארן התורה. איך האב געוויינט ווען איך האב געהערט די song. So מאטי איז זייער גוט מיט די message, און ווען מאטי מאכט א אידישע אלבום, ביידע זיינע albums זענען זייער שיין, צו דריי albums whatever, איז זייער שיינע albums, but ס'איז about די message, און obviously מאטי sweet voice, you know, מיט מיכאל איז עס אייביג געווען about די הארץ, מיכאל פלעגט זאגן ווען ער האט געזינגען פלעגט ער זאגן, איך בין די מאמע, איך בין די קינד, איך בין די טאטע, איך בין די יוזער, איך בין די קעניג, איך בין יעדע character אין מיין ניגון, איך בין עס. Especially די לעצטע צוויי albums וואס ער האט רעקארדעד ביי זיך אינדערהיים, האט ער געהאט די ability צו רעקארדן ווען ס'איז אים געווען באקוועם. ס'איז אויפגעשטאנען איינס צופרי און ער געפילט ווי ער גייט רעקארדן האט ער עס געטון. אויב ס'איז געווען א emotional ניגון האט ער געוואלט מאכן מער ביינאכט, ווען you know ווען ס'איז טונקל, אנגעצינדן א לעכט אין סטודיאו, און ער האט עס אליינס רעקארדעד. איך פלעג קיינמאל נישט זיין ווען ער האט רעקארדעד. טאקע פאר דעם ווייל כ'האב געוואוסט ס'איז דא אזויפיל energy ווען ער רעקארדט אז כ'האב נישט געוואלט כ'האב נישט געוואלט שטערן. So כ'האב נישט קיין סאך ווידיאוס ווי ער זינגט actual ניגונים און איך בין כמעט נישט דארט געווען so כ'קען דיך נישט זאגן וויאזוי עס איז געגאנגען but ער האט עס געטון באמת מיט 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 זייער אסאך הארץ ווייל ער האט געוואוסט די feedback ער האט געוואוסט וואס די results זענען פון מענטשן וואס ענדזשויען די אלבום. מיכאל האט געקענט די technologies, ער האט געהאט אויפגעסעט די סטודיאו, ער האט געוואוסט exactly וואס ער טוט, אדער just רעקארדעד זיין vocals און ארויסגעגעבן פאר א צווייטן צו פינישן? Right, so די סטודיאו האט אים געהאלפן אויפבויען, ס'א גרויסע קרעדיט צו שלומי באנדא, which איז געווען ממש ווי א איינע פון די נענטסטע חברים פון מיכאל אדער די you know אין די לעצטע פאר יארן. די סטודיאו אליין האט גערשי שווארץ אויפגעסעט, און גערשי was very nice, ווען ווען מיכאל געדארפט עפעס האט ער אריינגעקאלט הערש גערשי און אויסגעפיגערט, but די בעצם רעקארדן איז איז נאר אפאר buttons וואס מען דארף קענען to be honest, כ'מיין ער האט געהאט די equipment obviously, but ס'איז record, send file, נאך א track, און מיכאל יא, מיכאל געקענט technology, איך מיין ער wasn't you know, he wasn't as young as us, but ער האט געוויסט, ער האט געקענט, ער האט געקענט זיך אליינס רעקארדן. By the way shout out מענדי מערץ ער זיצט דא behind, כ'מעג רעדן מענדי? ער טענה'ט אז. ער האט געמאכט, right. ער האט געמאכט vocals פאר אים. זייער אסאך, יא. So, איך האב יעצט, יעצט ווייזט ער מיך אז ער איז געווען involved דארט, so ס'איז shout out to מענדי מערץ, חברה פאלאוטס אים. Right. און יא. מענדי איז, מענדי איז פיין און nice. לאמיר צוריק גיין פאר א second, זיי האבן אנגעהויבן און דו האסט פארציילט די מעשה like זייער זייער blunt, אזוי straight forward, איך האב געטראפן מיכאל ביי מיין טאטע'ס birthday party, און שוין. But מען טרעפט נישט איינמאל ביי א birthday party, מען קאנעקט און געגאנגען ווייטער, איך בין זיכער ס'איז געווען stories in between, זאכן וואס זענען פארגעקומען, ס'איז נישט געשען אזוי אזוי simple ווי דו מאכסט עס. Right. So וועלכע stories האסטו פון מיכאל ווי אזוי דו ביסט געווארן close מיט אים, וואס האט דיך actually געמאכט זיין involved, אפילו נאך דו האסט געעפנט זיין social media, דיך געבעטן צו פאוסטן אדער גיין כאפן ווידיאוס און פאוסטן יענע ווידיאוס, but וועלכע stories האט דיך עכט connected צו דעם מענטש צו וויסן ווער ער איז, פארשטיין זיין personality און you know ארויסהאבן ווער ער איז? Right. די אמת איז איך האב אים געלאווט אלץ א זינגער, איך האב געלאווט זיין music, you know, to be honest, I I. ווער נישט? Right, but I'm saying, פאר מיך, איך האב געוואלט זיין מיט דעם מענטש ווי מער, that was my concept, און די reason פארוואס איך האב געעפנט social media פון אים איז געווען ווייל איך פלעג אלץ זוכן ווי קען איך טרעפן זאכן פון מיכאל און עס איז גארנישט געווען available, האב איך געזאגט לאז מיך זיין דער מענטש וואס פארשפרייט עס, so, and that's how I became that person, but ס'איז אויכעט that למשל מיכאל, מיכאל פלעגט קומען זייער אסאך איז ער געקומען אפילו ווען ער געוואוינט אין מיאמי האט ער נאך אלץ אריינגעקומען זייער אסאך יעדע צווייטע חודש איז ער דא געווען so פלעג איך אים אויפפיקן because. I also became a very close friend to him, ער איז אריינגעקומען פאר רפי די קינג האט געמאכט אזאן סיום און יואלי שווארץ האט געמאכט בר מצוה, ס'איז געווען א bunch events ער איז געקומען פאר זיין ברודער חנניה געהאט א שבע ברכות איז ער אריינגעקומען, so over the years we became very close, און נאכדעם דריי יאר צוריק איז ער צו צוויי און א האלב יאר צוריק איז ער איז ער געקומען צוריק מופן פון פלארידע, ס'איז געווען דעמאלטס קאוויד so ס'איז שוין געווארן like you know ס'איז נישט געקענט זען קיין מענטשן דארט געהעריג you know, so האט ער געזאגט לאמיך צוריק קומען דא, און ער האט געטראכט בארא פארק, מאנסי, you know, ערגעץ רואיג שטיל, דזשעקסאן ניו דזשערסי, you know. דזשעקסאן איז technically אין די area פון לעיקוואוד, כ'מיין מענטשן וואוינען דארט ס'איז א נארמאלע שטאט היינט. Right, so יא, so right, so דזשעקסאן, right, ווען ער איז אריינגעקומען דארט by the way איז נאך געווען ליידיג, ס'איז נישט געווען קיין סאך מענטשן אין דזשעקסאן by the way, he talking here three years ago almost, so איך וואוין אין אין יעצט אין טאמס ריווער, but דעמאלטס אין לעיקוואוד, which is what a ten minute drive. So that's where we really connected, דאס איז די לעצטע דריי יאר, און you know ער איז געווארן close מיט מיין גאנצע family, ער איז מ'האט אים you know פלעגט קומען פאר פאר supper צו פאר מוצאי שבת, זונטאג נאכט ווען מ'האט פארברענגט, און ווען ווען איך האב געקענט אריבערגיין צו אים בין איך אריבערגעגאנגען צו אים אין סטודיאו פארברענגען, shopping, ארויסגיין עסן, that's where we אונז האבן באמת connected. So ענק זענען basically געווען די closest friends, דו מיכאל'ס closest friend איז געווען אלי וועבער. יא, I'm proud to call myself that. און ווער נאך איז געווען ארום מיכאל וואס דו האסט געזען און האט געהאט א זייער close connection? So like I mentioned before, שלומי באנדא איז אויך ממש געווען, האט יעצט חתונה געהאט but ער איז געווען א בחור ער פלעגט זיך דרייען דארט אסאך שבתים, איך בין אויך געווען א שבת ביי מיכאל which was a beautiful experience, but שלומי באנדא איז ממש אויכעט געווען דארט זייער זייער אסאך. I would say אפשר אין א וועג אביסל מער close ווי מיך ווייל ער איז ממש געווען דארט כמעט יעדע שבת. But ס'איז געווען זייער אסאך, מיכאל האט אלץ געהאט guests שבת. כ'רעד נישט וועגן שבת, כ'רעד מיכאל'ס בעסטע friends, ווער איז געווען זיין crew, ווער איז געווען וועם ער גערעדט יעדן טאג מיט, מיט וועם האט ער אריינגעטאנט, וואס איז געווען זיין surroundings? It's a good question. ער האט געהאט זייער אסאך surroundings, ער איז געווען friends מיט, איך זאג ביי מיכאל time האט נישט existed, ווייל ער האט גערעדט צו זייער אסאך מענטשן זייער אפט. פארשטייסט? So איך ווייס יעדע מאל פאר ער איז אריין צו א event למשל האט ער געקאלט זיין שוואגער ר' יענקל מילער, געב מיר עפעס א גוט ווארט וואס איך קען זאגן. איך ווייס אז אפילו מיט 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 פינקי וועבער פלעגט ער סתם קאלן צו שמועסן, און ער האט געהאט זייער זייער אסאך חברים וואס ער פלעגט קאלן און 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 געווען נאנט צו, און like I said זיין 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 הויז איז געווען א open house, ער האט געהאט א מנין ביי זיך אינדערהיים פרייטאג צונאכטס, ווי די גאנצע געגענט דארט פלעגט אריבער קומען צו אים, ער פלעגט סערוון עסן, ער פלעגט אליינס מאכן קניידלעך מיט זופ מיט יא, און די עולם האט זיך enjoyed, so so יא ער האט געהאט זייער א שיינע community, מען האט אים ממש געלאווט דארט, איך איך האב געהערט אז ווען ווען ער איז אוועק האט מיר איינער פארציילט אז ס'איז געווען ערב שבת ביים זמן, דערט ס'איז ממש געווען מענער פרויען און קינדער זענען ארויסגעקומען אויפן גאס דארט מ'האט געוויינט, little kids, קליינע קינדער פון צען יאר אלט זענען ארויסגעקומען אויפן גאס דארט אין דזשעקסאן אין רויעל גראוו ווי ער געוואוינט און די מיט מיט טרערן אין די אויגן, זיי האבן זיך נישט געקענט קומען צו זיך. און איינער האט מיר פארציילט די זעלבע זאך אז אין בארא פארק איז אויכעט געווען אז אויפן וועג צו שול איז געווען א קופקע ביי יעדע corner ווי מ'האט געשמועסט וועגן מיכאל שניצלער. און איך האב געהערט אז די נעקסטע וואך איז געווען אויף די speakers דא אין בארא פארק איז געווען האט מען אנגעצינדען מיכאל שניצלער so מענטשן זענען געווען איך זאג אז ס'איז זייער שווער פאר מענטשן זיך צו טרייסטן ווייל פאר יעדעם איינעם איז ער געווען עפעס אנדערש פאר איינער איז ער געווען די זינגער פאר איינער איז ער געווען די חיזוק געבער פאר איינער איז ער געווען א ברודער א טאטע פאר איינער איז ער געווען די like I said א therapist צו צו א healer, ער איז געווען אזויפיל אנדערע מינע פאר יעדעם איינעם איז ער געווען. Connected מיט יענעמס character. Right, און ער האט, דאס איז געווען זיין חוש, ער האט געוואוסט פאר יעדעם איינעם וואס מען דארף געבן. Wow, אזוי ווי דו זאגסט, ער האט רעקארדעד זיינע ניגונים האט ער יעדע piece האט ער אריינגעלייגט יענע character וואס ער האט געדארפט אריינלייגן. ער האט פארציילט א מעשה אז ס'איז געווען איינער וואס איז געקומען צו אים, עפעס א יונגל ביי א חתונה האט אים געבעטן פאר א business card, so האט ער אריין געלייגט די הענט אין טאש און ער נעמט ארויס עפעס א business card וואס ער האט געהאט, און די אינגל גייט צוריק צו די טאטע און זאגט אים קוק איך האב א business card פון מיכאל, זאגט אים די טאטע יא דאס איז א business card but שטייט נישט מיכאל'ס נאמען אויף דעם, פרעגט די אינגל איך קען צוריק גיין און בעטן, די טאטע זאגט אים מיכאל גייט דיך קיינמאל נישט געבן קיין business card, די אינגל האט זיך געבעטן א גאנצע חתונה, זאגט אים די טאטע okay סוף חתונה okay קענסט צוריק גיין. סאו ער גייט צוריק און ער זאגט פאר מיכאל איך וויל א ביזנעס קארד אבער איך וויל דיין ביזנעס קארד. סאו מיכאל אינמיטן זינגען נעמט ער ארויס די בערזל פון טאש און אזוי מיט די mic אין די האנט מיט די בערזל נעמט ער ארויס א ביזנעס קארד און די ביזנעס קארד איז געווען פון פון אחים ביחד, חי לייפליין דאכט זיך מיר. basically ער האט ער איז געווען דעמאלטס א volunteer ווען חי לייפליין האט זיך געעפנט, און which איז א שמועס פאר זיך how he started די גאנצע גיין אין שפיטעלער און די organizations, ער איז געווען די ערשטע זינגער וואס האט עס געמאכט פאר אזא official זאך אז מען גייט מחזק זיין אנדערע, נעמט ער אים ארויס דעם ביזנעס קארד און ער געבט עס פאר די פאר דער יונגל, דו האסט א ביזנעס קארד, און די יונגל גייט צום טאטן און ער זאגט אים, קוק, איך האב מיכאל'ס ביזנעס קארד, ער איז אזוי excited. צוואנציג יאר שפעטער באקומט ער א picture אין WhatsApp מיט די ביזנעס קארד, די זעלבע ביזנעס קארד, און דער יונגל זאגט אים, איך טראג נאך אלץ ארום די ביזנעס קארד אין מיין בערזל יעדע איינציגסטע טאג. שכוח פאר די חיזוק, האסט מיר דעמאלטס האסטו מיר גע change ט מיין לעבן. פאר א ביזנעס קארד. Exactly. סאו ס'דא א picture פון די ביזנעס קארד. מ'גייט עס ארויף לייגן אויפן screen. מ'גייט יא, לייג עס ארויף. But ס'ווייזט אז ווען מ'טראכט פון א פון א פון א מענטש וואס דאס מיינט. יא. און אויך איינע פון די most touching stories וואס איך האב געהערט פון מיכאל אליינס פארציילן איז דעט ער האט געזאגט אז ביי יעדע חתונה וואס ער האט געמאכט יעדע מאל ווען ער געהאט א קינד וואס איז געווען א חתן אדער א כלה האט ער געגאנגען צו די חתונות ווי ער געזינגען און ער געוואלט האבן עניים, געוואלט האבן ארעמע לייט ביי די חתונה פלעגט ער גיין און זיי invite ן פלעגט זיי זאגן קום צו די חתונה איך וועל דיר געבן דרייסיג פערציג דאלער אבער כ'וויל זאלסט קומען צו די חתונה צו די סעודה פון מיין חתונה עס די סעודה נאכדעם קענסטו ארום גיין נאך געלט. איין חתונה און כ'מיין ער זאגט ס'איז געווען אין עטרת חיה און ער walk ט אראפ צו די חופה, און א מענטש קומט און שטעלט אים אפ, און ער דערקענט דעם מענטש איז איינער וואס גייט נאך געלט, און אבער איז אבער שיין אנגעטון מיט א הוט, מיט א רעקל, מיט א suit, דער מענטש זאגט אים, This is my wife, מיין ווייב, אונז זעמיר שוין חתונה געהאט פאר 25 יאר, אונז זעמיר נישט זוכה געווען צו קיין קינדער. דאס איז די ערשטע מאל אין אונזער לעבן וואס איינער האט אונז איינגעלאדענט צו א חתונה. So אונז ווילן דיך באדאנקן און please האב אונז אינזין דארט ביי די חופה. Wow! און וואס איז טאקע געבליבן? דאס איז געבליבן. זיי האבן געהאט קינדער אדער? כ'ווייס נישט צו זיי האבן געהאט קינדער אדער נישט, but כ'ווייס נישט, but דא האסטו א מענטש וואס אין זיין לעבן נישט געווען ביי א חתונה אבער מיכאל האט אים מיכאל האט אים invited. כ'וואלט צוריק back ן פאר א second, דו האסט אנגעהויבן זאגן אז דו האסט אנגעהויבן מיט מיכאל שניצלער social media, כ'ווייס דו האסט געעפנט אלע accounts אזוי ווי מ'האט פריער געשמועסט, פון דארט וועלכע נאך מענטשן האסטו גע run ט זייער social medias, any זינגערס, און אז מען רעדט שוין יא וועגן עפענען accounts און run ען accounts ווייס איך דו האסט וועבער מידיע, יא? אז דא אויפן mug וועבער מידיע. לחיים. וואס איז וועבער מידיע? זאגסט דאך דו האסט אנגעהויבן ביי מיכאל but וועלכע נאך, צוריק צו מיין original question, וועלכע נאך accounts run סטו און וואס קענסטו רעדן איבער וועבער מידיע? יא, so קודם כל וויל איך זאגן that איך האב אנגעהויבן האב איך איך האב אנגעהויבן ווען איך בין ארויס פון ישיבה, איך האב געלערנט אין סקווער נאכדעם אין אורייתא, האב איך אריינגעגאנגען אין construction, איך האט א cousin וואס איז אין construction, אלי האפמאן, און האט א קאמפאני, סיטי בילדערס, א גרויסע קאמפאני, ער האט מיך געגעבן מיין ערשטע דזשאב, און איך בין דעמאלטס געווען manager, איך האב גע managed זיבעציג גוים, איך האב געהאט א good time, איך האב געבויט א, יו נאו, געווען manager אין א ריזיגע בילדינג, איט וואס א lot of fun, but כ'האב נישט געפילט, כ'האב געמאכט אסאך געלט, but כ'האב נישט געפילט ווי, כ'האב עס עפעס נישט enjoyed, ס'איז נישט געווען מיין mission, ס'איז נישט געווען, כ'ווייס, כ'האב געפילט ווי איך מאך רייך איינעם אנדערש, כ'האב געוואלט מאכן רייך מיין לעבן, יו נאו, נישט אין געלט, אין רייכקייט און פילן fulfilled. און און כ'האב געוואלט מאכן געלט פאר מיך אליינס, כ'וויל ארבעטן פאר מיך אליינס, איך וויל געבן דזשאבס, נישט נעמען א דזשאב. So, דעמאלטס האב איך כ'האב געווארן נמאס פון מיין דזשאב, so כ'האב sort of גע quit slash געווארן גע fire ט פון מיין דזשאב, דעמאלטס האב איך געארבעט דעמאלטס שוין פאר א צווייטע קאמפאני, ס'האט געהייסן סיטי סקעיפ בילדערס, כ'האב זייער enjoyed די דזשאב, but ס'איז שוין נישט געווען מיך, יו נאו, ס'איז כ'האב געפילט ווי ווי די באשעפער מאכט מיך ארויסגיין פון דארט, push ט מיך ארויס פון דארט. so ס'איז געקומען א יאר צוריק פסח און איך האב געזאגט okay איך האב נישט וואס צו טון וואס טו איך? so וואס האב איך טאקע געטון? איך זעץ זיך אריין ביי מיכאל אינדערהיים, איך זיץ דארט און איך זאג אים קוק אן איך האב דא א list פון ideas איך וויל טון, איך האב געהאט איך געוואלט עפענען א רעסטוראנט, איך האב געטראכט אפשר קען איך אויפבויען מיכאל און מאכן געלט, איך ווייס נישט, איך אים נעמען אויף tour, איך ווייס נישט וואס, איך האב געטראכט, איך האב געטראכט, איך האב געהאט א list פון ideas, which איז וויכטיג ווען א מענטש וויל עפענען א ביזנעס, זאל ער אראפשרייבן א list, רוב מענטשן זענען אפילו נישט גרייט צו טראכטן, זיי האבן מורא צו טראכטן, איך קען נישט, איך וויל, ניין, טראכט, שרייב אראפ, מוזט נישט אויפקומען היינט מיט א idea, קודם create ideas, האלט אין איין create ן, און ברוך השם איך האלט דאס אין איין טון נאכאלץ. און איך זאג פאר מיכאל וואס טו איך דא? איך דארף א ביזנעס, איך דארף געלט, איך האב נישט געקענט באצאלן מיין קאר. so מיכאל זאגט מיך, איך זעה דו רעדסט פון social media, דו האסט experience אין דעם, יעדע מענטש קען זיין דיין client, עפן א social media ביזנעס. and that's what I did, דארט אין דעם הויז האב איך געמאכט די ערשטע sales call, העלא, איך הייס אלי וועבער, איך מאך די social media פון מיכאל, איך וויל האבן דיין ביזנעס דיין קאמפאני, איך וויל מאכן social media פאר דיך. so, מיכאל האט מיך actually געברענגט מיין ערשטע client, which was שלומי באנדא, קלינערי. האט א cleaning company, זייער א successful company, וואס האט אויכעט געעפנט אליינס אפאר יאר צוריק, and he was big part, a big part of my inspiration, ווייל דו האסט געהאט א רעגולער בחור וואס האט געעפנט א קאמפאני successful און אנגעקומען צו די גרעסטע companies פאר cleaning, but דער מענטש איז געווען אויכעט מיין ערשטע client, so you know זיין געלט וואס ער האט מיך געצאלט, איך בין א one man band דעמאלטס, זיין געלט האט literally באצאלט פאר מיין קאר, but ס'איז געווען מיכאל'ס credit סיי אז כ'האב געעפנט די ביזנעס און סיי אז כ'האב געהאט מיין ערשטע client, און obviously from there בין איך געגאנגען צו אסאך אנדערע clients און today ברוך השם we do social media פאר די biggest companies including Ice Cream House און דגים אדער ליל שישי, so איך בין נישט אזוי focused אויף זינגערס, you know, פאר דעם איז דא מיין good friend דער מוזיקאנט, מאכט social media פאר זינגערס, but I'm more focused on companies, און איך טוה נישט נאר אינסטעגרעם obviously, אונז טוען מיר לינקדאין, צו פעיסבוק, טיקטאק, whatever מענטשן ווילן זיין, מענטשן זיצן אויף דעם זייער אסאך, און ס'איז one click away to order אדער צו רעדן מיט א מענטש און interact ן און מאכן ביזנעס. so, און אפילו די ads אין papers, אויף יעדע צווייטע ad, statistically איך האב עס געטשעקט, א average יעדע צווייטע ad האט אונטער די ad follow us here, because זיי דארפן דאך אויכעט א hook. ס'איז זייער גוט אז דו זעסט מיך שבת, אבער ווי גייט דאס נאכדעם? so אויף אינסטעגרעם, מענטשן האבן געזען, wow, איך לייג מיך ארויף אויף אינסטעגרעם, און נישט נאר איך טו א געוואלדיגע דזשאב אין branding און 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 זיין relevant אז איך בין דארט, but איך קען אויכעט actually מאכן ביזנעס. you know, און נאכדעם זאג איך, איך זאג אלץ פאר מענטשן, your competition איז דער. so פארוואס ביסטו, פארוואס זאלסטו נישט זיין דארט? דער יעדע טאג וואס ער איז דארט און ער post עפעס און דו ביסט נישט דארט, איז עס, האסט דיך אליינס קאליע געמאכט. so anyway, again, דאס איז א, ס'איז א שמועס פאר זיך, but social media איז, יעדע קאמפאני האט עס שוין, יעדע קאמפאני דארף עס, און ס'איז אדער טוסטו עס אליינס, אדער hire סטו א קאמפאני what we do, און די benefit פון hire ן א קאמפאני איז אפאר reasons, number one, it you don't have to be busy, you don't have to be busy with your time. basically דו focus אויף דיין ביזנעס, איך focus אויף דיין presence אויף social media. Exactly. Number two איז that we come up with what to post. ס'טייטש ווען דו טוסט אליינס, okay, פארקויפסט wafers, לייגסט א picture פון א wafer. אונז נעמען עס, מ'לייגט ארויף א picture ווי א baby בייסט אריין אין א wafer. ס'מאכט עס הונדרעט מאל מער ווערט. ברענגסט די reality צו די פראדוקט. Right. און די דריטע part איז we maximize it. That like I said now, we maximize די potential. און obviously אין create ן א vision אויכעט. ווי ווילסטו אנקומען מיט די social media? ס'איז נישט סתם אז דו זוכסט ארויסצולייגן זאכן אויף social media, you also you wanna share, and you want also, you want people to come, to wanna come to you, נישט נישט דו לויפסט זיי נאך, די opposite, דו לייגסט ארויס די picture פון די wafer, מאך אים וואלן קויפן די wafer. און נישט נאר דעם, נאר אונז האבן social media Latest Talks, יא? איינע פון די main זאכן וואס social media טוט אויף פאר אונז איז אז אונז קענען reach ן out צו א ריזיגע audience, און ביז היינט האסטו געדארפט צאלן פאר ad placement ערגעץ, יא? און יענער זאל דיך advertise ן צו דיין audience. היינט קענסטו האבן דיין אייגענע audience, דיין אייגענע customers זאלן דיך follow ען. יעדע מאל דו האסט א נייע פראדוקט אדער service. Exactly. אדער טאמער דו ווילסט announce ן, מארגן גיי איך זיין פארמאכט, מארגן גיי איך זיין אפן. ווי לאזט עס וויסן צו דיין audience? So ס'איז א investment אין זיך אליינס. טייטש ווען you're paying פאר social media service, or when you're using social media, יעדע follower וואס דו באקומסט, יעדע eyeball, דאס, especially if it's a follower, דאס די מענטש איז יעצט דיינס. און איך זאג אלץ, יעדע follower איז ווערט הונדערטער דאלערס אדער טויזענטער דאלערס, you never know. יעדע מענטש, יעדע status viewer, ס'איז א awareness פאר די status מענטשן, מענטשן, מ'לייגט ארויף יעדע ad און מ'אביוזט status. און what I want to tell them איז, that ווען דו טוסט דאס, ביסט זייער א גוטע חסד מענטש, און דו טוסט זייער א שיינע טובה פאר דיין best friend, but דו פארלירסט status viewers. און די reason פארוואס דו טוסט עס איז because דו care סט נישט צו פארלירן א status viewer, which means that you don't understand that יעדע status viewer איז ווערט potentially הונדרעטע טויזענטער דאלערס. ווען איך זאג הונדערטער מיין איך הונדערטער טויזענטער דאלערס. איך האב א טויזענט מענטשן זעען מיין status. און איך love ארויפצולייגן דיין ad, but איך האב מענטשן וואס זעען מיין status און קענען מיך געבן millions of dollars אין ביזנעס א יאר. so איך גיי עס נישט הרג'נען וועגן דיין ad. That then again וועסטו פרעגן אלי מ'דארף ארויפלייגן, ס'איז זייער שיין האסט friends, דארפסט בלייבן friendly, קענסט נישט reject ן, יא, so איך לייג ארויף זייער ads, but איך לייג עס נאכדעם נאכדעם וואס איך האב געשעירט עפעס אויף value. so אויב share איך א ווידיאו ווי איך געב motivation אדער איך share אפילו א selfie פון מיך און איך זאג hi חברה, which is what status really means, די ווארט status מיינט וואס איז דיין status, exactly, נאכדעם share איך די דאס, אדער אדער ווייס איך ס'דא מענטשן וואס לייגן let's say נאר מוצאי שבת לייגן זיי ads, and ס'איז איך קוק שוין נישט status כמעט, sorry to all my friends, you know, love you all, but איך קוק נישט, פארוואס זאל איך קוקן? פארוואס זאל איך קוקן? דיין status האסטו נאר יענעמ'ס ads, so ווען דו האסט א baby, sorry I missed it, איך ווייס נישט דערפון. ס'איז זייער important טאקע צו רעדן וועגן דעם, איך למשל האב מיוטעד רוב פון מיין contacts. יא. די איינציגסטע מענטשן וועם איך watch אויף status איז אזא מענטש אזוי ווי עזרא באדאנסקי. יא. וואס ער איז אזוי unique. יא, ס'איז דא unique מענטשן. ער געבט פאר זיין status viewers וואס ער טוט, ווי ער גייט, ער post יעדע, און נישט נאר דעם, נאר ער נעמט עס א next level וואס ער edit אויך זיינע ווידיאוס. ער כאפט עס אפ מיט א professional camera אדער מיט א GoPro מיט זיין phone אדער כ'ווייס וואס, מיט professional sound equipment, ער גייט travel ען, און די זעלבע ווידיאו וואס ער וואלט ארויפגעלייגט אויף YouTube נאך נאך ער ענדיגט edit ן, לייגט ער בשעת מעשה, צו ער איז נאך אויפן trip א טאג שפעטער צוויי טעג שפעטער, but ער לייגט ארויף אויף זיין status און די סדר פון ווי אזוי ער travel ט, און דו האלטסט מיט יענעמס life, איך רעד נישט יעצט וועגן מיטהאלטן יענעמס life, but איך רעד וועגן ס'איז זייער זייער אינטערעסאנט, ס'איז אזוי ווי זיין ווידיאוס אויף YouTube just אויף status, וואס אזוי האט ער טאקע אנגעהויבן, ער האט געלייגט פון די בעסטע status, און מענטשן האבן געזאגט אפשר מאכסטו א YouTube ווידעא דערפון ווייל כ'האב עס פארפאסט. יא, מיין חבר שמילי ברודי, ער לייגט ארויף quotes, but ס'איז זייער אינטערסאנט פאר מענטשן, אמאל א קליינע געדאנק גייט אזוי ווייט. Again, די reason פארוואס איך זאג דאס איז נישט ווייל איך וויל, איך וויל מענטשן זאלן פארשטיין אז דיין status איז part of דיין ביזנעס, און ניין איך טוה נאכנישט status פאר ביזנעסעס, ווייל דאס איז א זאך וואס דארף מען דארף טוהן אין house, דו קענסט עס אליינס טוהן, דו קענסט אליינס בעטן דיינע חברים זאלן טוהן ביזנעס, by the way וויאזוי עפנט מען א ביזנעס היינטיגע טעג? אויף status. Simple, פאר די אלע מענטשן וואס ווילן עפענען א ביזנעס, דא האסטו די trick. לאמיך עס אריינזאגן פאר די camera, ווילסט עפענען א ביזנעס, עפען עס אויף status און בעט דיינע friends און family זאלן דיך נוצן אדער קויפן דיין פראדוקט און service. That's how you open a business today. ס'איז די most easier זאך ever. און דאס דאס איז נאר אין די generation און איך ווייס נישט וויאזוי ס'גייט זיך טוישן. But but that being said, don't abuse די status. Don't abuse it. ווילסט ארויפלייגן דיין חבר'ס ad? איך post נישט קיינמאל. Post מיך דעמאלטס א שיינע picture פון א sunset. קענסט אפילו גיין א טראפ טיפער. איך האב עס געזאגט אויף די audience פאר די ביזנעס צו האבן א Instagram account, האסטו audience, האסטו followers, און דו ביסט צוריק געגאנגען צו status, טראכט אריין פאר א second, אן WhatsApp, נעם אוועק WhatsApp, just text, דו קענסט יעצט ארויפלייגן א status אויף טעקסט און ארויסשיקן א message צו אלע דיינע contacts אן זיי שיקן א message? ניין, דו קענסט דאס נישט טון. Status די איינציגסטע פלאץ וואס זאגט דו האסט דעם מענטש אין contacts, ער האט דיך אין contacts, you can communicate. א מענטש וואס וואס דו וואלסט קיינמאל נישט reached out צו זאגן hey איך טו cleaning יא, מיין קאמפאני איז קלינערי, אדער מיין קאמפאני איז וועלכע נאך קאמפאני איז דאס? Ice cream house. אמאל וואלסטו נישט געגאנגען און געריטשט out, hello איך האב א ice cream company. היינט דו just לייגסט ארויף א poster אדער ווי איינער עסט ice cream אין דיין store, און דער עושר וואס קען דיך אראפלייגן כ'ווייס אזוי ווי זאגסט א מיליאן דאלער אין sales פאר דיין ביזנעס, ער watch ט דיין status. ווילאנג דו abuse סט עס נישט. און. דו געסט אזוי ווי א recognition פאר דיין contacts, האלטסט אין איין update ן אז איך טו דאס, אן אפילו דארפן ארויסשיקן א message, plain ווייל ער האט decided צו connect ן מיט דיך און ער האלט מיט דיין life. So די second, די second וואס דו abuse סט עס, האסטו פארלוירן דיין potential. 100%. That's, I was just gonna say that. די awareness וואס איך וויל ברענגען צו מענטשן איז, that גערעכט אז דו האסט 500 contacts, but נאר 50 פון זיי קוקן דיין status. So understand אז ווען ווען דו ווערסט muted, there is, that's it. There's 99% chance אז דו בלייבסט muted פאר אייביג. און פארוואס? ווייל האסט געמאכט איין GoFundMe און האסט געגעבן shoutouts פאר יעדעם וואס איז נישט געווען אינטערעסאנט. Again, remember, האסט געמאכט א GoFundMe, האסט געטון זייער א גוטע זאך, האסט גע raise ט געלט, but די 50% פון מענטשן וואס האבן דיך muted איז, און נאך א זאך, איך קען מענטשן וואס זיי שרייבן קלאר, sorry אז איך גיי דאס טון, איך גיי post ן יעדעם, so, you know, keep in mind, דאס, דו רעכנסט דיך מיט מענטשנ'ס געפילן, דאס איז נאך א זאך וואס איך האב זיך אויסגעלערנט early on אין ביזנעס, value people's time. Value people's time. א מענטש וואס abuse ט די status איז זייער פשוט, דו value סט נישט מיין time, ווייל דו מאכסט מיך יעצט דורכקוקן שטותים. דו לייגסט ארויף יעדע funny video וואס איז דא, דו waste מיין time. ווען איך call איינעם, ווען איך call א business owner און איך זאג, you know, hey, איך וויל דיך call ן וועגן social media, איך waste נישט דיין צייט. איך זאג אים, hey, איך וויל דיך call ן וועגן social media, איך love דיין product, דיין service, איך בין connected דערצו, איך פיל אז איך קען דיך ארויסהעלפן. און וויאזוי? איך קען טון דאס און דאס און דאס, און ס'וועט דיך ברענגען רווחים. That's it. איך waste נישט דיין צייט. יא אדער ניין? ווייסט, דאס איז, you know, most of די צייטן איז עס א יא, ווייל איך בין געקומען אנגעגרייט. So איך קען ווייזן פונקטליך וואס איך גיי טון. און צוריקגיין א second צו status, און צו finish ן מיין point איז, אז status האסטו באקומען, האסט created א platform, כ'מיין Meta האט created פאר דיך א platform אז דו קענסט האבן access צו דיין contacts אן זיי זאלן דיך דארפן follow ען. זיי האבן created א platform פאר דיך און דיך געגעבן א voice וואס exist נישט ערגעץ אנדערש. און אז דו גייסט אוועקנעמען דיין voice פון אנדערע מענטשן because דו abuse סט עס, האסטו פארלוירן דיין, again, איך וויל איך וויל קלאר מאכן אז חס ושלום אויב דיין family member אדער anyone גייט דורך עפעס מען דארף raise ן געלט, פיל נישט bad צו post ן. יא, איך האב גע raise ט די לעצטע מאל כ'האב געמאכט א GoFundMe האב איך גע raise ט 12,000 דאלער. זייער שיין. So די status איז געמאכט צו present ן דיך. ס'איז דיין, ס'איז דיין profile. But by the way, איך וויל touch ן אויף דאס, וויאזוי האב איך גע raise ט געלט? איך האב זיך אריינגעזעצט אין מיין קאר און איך האב געזאגט, חברה איך האב יעצט געקויפט א burger דא, און פאר איך באקום נישט 1000 דאלער אין donations גיי איך נישט עסן די burger. So ס'איז געווען entertaining. מ'האט גע raise ט געלט און מ'האט געגעבן שקויעך'ס פאר מענטשן, but מ'האט entertained, מ'רעכנט זיך, רעכן דיך מיט יענעם. האסט עס געטון אויף א אינטערעסאנטע וועג, אז ס'זאל נאך אלץ בלייבן אינטערעסאנט, נישט זאל זיין סתם גע spam ט. 100%. די point וואס דו try סט צו זאגן איז, spam נישט status, מאך עס interesting. נאכאמאל, איך האב נישט קיין פראבלעם דו spam סט מיך, ווייל איך קוק נישט אויף דיין, איך קוק נישט אויף עס anyway. איך האב א פראבלעם פאר דיר, you're losing out. דו פארלירסט, ווען דו העסט עפענען דיין ביזנעס, Unfortunately 90% פון דיינע contacts קוקן שוין נישט דיין status, ווייל דו post BDH יעדע מאל, BDE יעדע מאל איינער שטארבט, ברוך דיין האמת. שכוח פארן share ן די נייעס, פילסט יעצט בעסער? וואס דארף איך עס זען? איך דארף זען דיין status מיט דריי וויינעדיגע emojis? So דו הרג'סט עס פאר זיך אליינס, that's my message. Right, so אין אנדערע ווערטער, on the positive side איז אז דו ווילסט לייגן עפעס, מאך עס entertaining. יא. Create עפעס different ווי דיין friend, און מאך אז ווען איך watch דיין status זאל איך עס watch ן אזוי ווי עזרא בדאנסקי'ס. יא. פארשטייסט? So, זייער אינטערעסאנטע point. יעצט, איך וויל צוריק גיין צו social media פאר א second, אונז האבן פארקראכן. וועלכע tips אדער tricks קענסטו זאגן פאר די viewers וואס גייט זיי ארויסהעלפן און מאכן אז זאלן זיין מער successful social media? די number one trick איז אין social media, דו share עפעס וואס איז close צו דיך, share עפעס וועגן דיך, און ווען דו ביסט א ביזנעס איז די זעלבע זאך, share עפעס וועגן דיך, נישט לייג דיין ad אדער בעט מען זאל קויפן עפעס, לייג ארויס valuable information וועגן דיין קאמפאני וואס דו האסט צו offer ן. טאמער דו פארקויפסט cakes, לייג ארויס וויאזוי א מענטש זאל storage ן זיין cake. ווען דו העלפסט איינעם, ווען מען געבט, באקומט מען צוריק. אז דו זוכסט נאר צוריק צו באקומען, און מענטשן זאלן דיך קויפן, מענטשן ווערן bored, וואס push סטו? Wow wow wow, so דו זאגסט דו post וואס איז אינטערעסאנט. עפעס א מענטש זאל ארויסנעמען value. Eventually גייט ער connect ן צו דיך because ער באקומט value, און וועגן דעם גייט ער ווערן דיין customer אדער whatever, ער גייט זיין associated צו דיך. Versus just push ן זאכן, ארויפ force ן זאכן אויף יענעם, גייט יענער דיך אפלאזן ווייל ער האט נישט קיין נערוון פאר דיך, like stop ארויפ force ן די ad אויף מיך. Correct, און on a deeper level, ס'איז דא א זאך וואס הייסט די algorithm, דאס מיינט אז יעדע social media app, Instagram, LinkedIn אדער TikTok, האט which is called the computer inside the system, right, that's called an algorithm, די algorithm טרעיסט דאס יעדע שטיק צייט טוישט זיך עס, obviously, which is why it's important by the to have a company doing your social media, because we learn the algorithm, אונז זעהן מיר וואס ס'ארבעט פאר די קאמפאני און נאכדעם קען איך עס טון פאר דיין קאמפ פאר אנדערע companies. וועלכע features ווערן גע change ט אדער updated, למשל כ'האב יעצט געזעהן אז Instagram tags ארבעט שוין נישט. Really? די hashtags וואס דו לייגסט. Hashtags, יא right right of course. און זיי זאגן לייג אריין tags instead ווייל זיי געבן. זיי האבן עס א וועג. יא, זיי געבן דיך אזוי ווי pre-written tags. זאג זאג מיך וועלכע category דיין ווידיאו גייט אריין. זיי רעכ די algorithm רעכנט זיך מיט די מיט די pre-written tags versus אמאל וואס דו האסט געלייגט hashtag studio, hashtag interview, hashtag Latest Talks Plus. But אפילו Instagram אליינס זענען געגאנגען פון א צוויי יאר צוריק פון pictures זענען זיי געגאנגען צו reels צוריק צו pictures יעצט. So וואס אונז טוהן מיר איז we have a team, we have a lot of clients און we have a lot of employees און we have a lot of account managers יעדער זייער דזשאב איז and we're constantly working on learning וואס די algorithm טוט. That being said, די algorithm right now what's their main focus? Their main focus איז what are you sharing? That's the main focus. ביסטו אינטערעסאנט דעמאלטס גייט עס גיין viral, מענטשן גייען עס זעהן און דו וועסט מאכן רווחים פון דעם, you know, עס וועט זיין גוט פאר דיין brand, עס וועט זיין גוט פאר דיין product service, עס מאכן געלט. איז עס נישט אינטערעסאנט וועט עס נישט ווערן געזעהן. און א קאנסעפט וואס איך האב געהערט a while back איז when you post something on any social media platform, דו טראכט אליינס וויפיל מענטשן deserve ן צו זעהן די ווידיאו, and that's the number you will get. Basically דו זאגסט דו דארפסט האבן רעכט צו post ן די פאוסט. גערעכט, יא. אויב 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 מענטשן appreciate ן עס נישט and you don't have the right to post this, don't post it. יא, and I love Instagram for that, because זענען גערעכט, זיי האלטן דיך ביים האלז. דו לייגסט עפעס נישט אינטערעסאנט, און מ'רעדט נישט פון private accounts, private accounts זעען דיינע friends, מ'רעדט א account, any account איז open צו די public. א business account. יא, דו לייגסט עפעס אינטערעסאנט, העט עס ווערן געזען, איך האב גע share ט אפאר מעשות יעצט ווען מיכאל איז אוועק, זייער שיינע stories, וואס האבן באקומען הונדערטער טויזענטער views אויף social media, why? Because it was deserving of it, ס'איז א שיינע אינטערעסאנטע מעשה, we posted פאר א רעסטוראנט אין לעיקוואד האט מען גע post ט א ווידיאו פון פון crème brûlée, ווייסט די אזוי ווי הארטע pudding, ס'איז אזא pudding און מ'מאכט די top crispy אזוי, בקיצור ס'איז עפעס א מין dish, און די ווידיאו, ס'איז געווען אזא delicious ווידיאו, ס'איז געווען אויכעט א short video, which is also in a way important to keep it short, Instagram now went back to longer videos by the way. דו ווייסט פארוואס? יא, because value, because they're all about value. און? So אויב קענסט, so value, איך קען add ן סאך מער value צו דיין life אין א thirty second video ווי אין א seven second video. יא but shorts איז געווען up to a minute, כ'מיין reels whatever. Right, but for a while די seven second reels did really well. אה ס'איז געווען seven seconds? Seven seconds איז געווען די sweet spot for a while, because מענטשן האבן עס געקענט scroll ן, right, so now it's back to thirty seconds, בקיצור, but this video אויף די crème brûlée, אויף די, ס'איז א dessert basically, די ווידיאו באקומען צוויי מיליאן views. 2 מיליאן views? יא, די קאמפאני גע gain ט like פופצן הונדרעט followers. בעסער געזאגט, אונז טוהן מיר ווידיאוס פאר, אונז post מיר פאר עטרת אברהם. אונז טוהן מיר זייער Instagram. דער מענטש האט באקומען אויף certain ווידיאוס האט ער באקומען א מיליאן views. אונז האבן גע post ווידיאוס ווי מענטשן טאנצן ביי די חתונה whatever. ס'איז געגאנגען viral אויף Instagram און ס'האט באקומען ס'האט באקומען א מיליאן views, ס'דא א ווידיאו ווי מ'טאנצט, כ'האב גע post אפאר אזעלכע ווידיאוס אויף מיין page אפילו, ווי מ'זעהט ביי די איינע פון די חתונות די אורחים חיים כהנא'ס חתונה, מ'זעהט ווי מ'טאנצט אויף פארענטשעס. די ווידיאו האט באקומען הונדרעטער טויזענטער views. You know, it's all about being interesting, and that's what we do for our clients as well. מ'זעהט די מ'מאכט א meeting, וואס קען מען post ן וואס איז אינטערעסאנט? נישט וואס קען מען post ן אז זאלסט באקומען געלט מארגן אדער באקומען ביזנעס. וואס קען מען ס'דארף post ן האבן א deeper meaning. By the way, איך קען נעמען credit אויף די גאנצע דער מוזיקאנט account, כ'ווייס נישט ווער ס' run ט עס. But איך האלט איך האב אנגעהויבן די idea. אה יא? די גאנצע idea פון לערער שמחות איז געווען צו promote ן די ס'הייסט די דענסמען, די דענסמען account, כ'מיין די דענסמען. קאמפאני, basically מען זאל hire ן פאר חתונות, so איך האב געהאט א brand דענס מען וואס האט געדארפט האבן advertisement, so האט מען געעפנט לערע שמחות, זאל promote ן שמחות וואס מען גייט ארויפלייגן די פלעצער ווי איך טאנץ ביי שמחות. So איך האב עס נישט גע run ט but איך האב עס גע own ט. און איך האב געהאלטן און ס'האט טאקע געברענגט אסאך results, און די גאנצע point איז איך גיי לייגן אנדערע מענטשן טאנצן, אזוי ווי דו זאגסט, לייג push נישט דיין agenda on top of people, לאז מענטשן enjoy ען, און דאס וואס איך האב געטון, איך האב געהאט לערע שמחות, איז געווען א account וואס האט גע post, קענסט צוריק גיין אויף אינסטעגרעם, קענסט יעצט צוריק גיין און זען יעדע ווידעא דארט האט א אינטערעסאנטע זאך וואס טוט זיך ביי א שמחה, און ווידעאס זענען דארט געגאנגען, איך רעד אנהייב ווען shorts האט זיך אנגעהויבן, איך האב א ווידעא וואס האט איבער 500 טויזנט views, און די account איז שוין נישט active פאר א long time. So די point איז אז צוריק צו דיין point פון social media אז לייג ארויף זאכן וואס זענען אינטערעסאנט און וואס push ן וואס מענטשן זאלן watch ן. יעצט צוריק צו פארוואס פארוואס אינסטעגרעם back down פון shorts און reels און טיק טאק אויכעט איז אביסל אין פעקל, כ'ווייס נישט צו דו האלטסט מיט but some די אלע social media זענען נישט דא דיך צו געבן א free app וואס דו קענסט ארויפגיין און זען inspiration אדער any פון די זאכן, זיי זענען דא אריין צו cash ן פון דיין אויגן, דו קוקסט אויף דעם, איך דארף מאכן געלט אויף דיך, און ווי אזוי געשעט דאס? ביי ads. Eyeballs equals ads equals money. Okay. יעצט, זיי זענען געגאנגען און created, זיי האבן געדארפט compete ן מיט טיק טאק, because טיק טאק האט איבערגענומען, זיי זענען געגאנגען מאכן reels. יוטוב איז געגאנגען מאכן shorts. וואס זיי האבן אויסגעפונען איז אז דאס ברענגט נישט קיין געלט. ווייל צווישן די post האבן זיי געקענט לייגן א ad און ס'איז געווען נאך א פאוסט האבן זיי געזען. צווישן די stories האבן זיי געקענט לייגן, האסט עס געזען, האסט געקענט ארויפ swipe ן. די reels און shorts האבן געמאכט אז מענטשן זאלן scroll ן אזוי שנעל אז א ad איז נישט קיין ad. זיי קענען נישט פארקויפן ads ווייל מענטשן מאכן זייער ad פאר א short, פאר א reel, פאר א טיק טאק. זיי אליין גייען viral פשוט ווייל ס'איז א גוטע ווידיאו. So ווען מענטשן advertise ן זעען נישט קיין results, זיי זעען ווי סאך ווייניגער results, און זיי קענען נישט לייגן יעדע צווייטע דריטע post א ad ווייל דו ביסט אויף איין feed וואס דו scroll סט ארויף, יעדע מאל דו scroll סט גייט צו די full ווידיאו פון יענע ווידיאו וואס האט א separate window פאר זיך, so זיי קענען נישט לייגן אזוי ווי אויף א website אדער אויף יוטוב פלעגסטו קענען זען אויף desktop געהאט אזא אזא line אזא strip פון א ad אינמיטן די ווידיאו like אויף די ווידיאו האסטו עס געדארפט X ן, so די זאכן קען זיי נישט טון, so די איינציגע זאך איז צווישן יעדע post but דארט דארפן זיי לייגן זעקס זיבן און די ad אליין ווערט נישט viewed ווייל א מענטש ער האט איין סעקונד און ער click ט שוין ווייטער ווייל זיין האנט scroll ט א גאנצע צייט. So זיי האבן געכאפט אז זיי קענען נישט אריין cash ן פון דעם. So די גאנצע זייער revenue איז געפאלן משוגע און זיי מענטשן advertise ן ווייניגער because ס'ברענגט נישט קיין results ווייל זיי קענען נישט לייגן דאס און ס'האט גע ruin ט זייער גאנצע ביזנעס מאדעל. So יעצט גייסטו זעהן א גרויסע טרענד ווי ס'גייט אויף צוריק צו וועגס. זיי זוכן זיך אוועק. יא, that being said, איין זאך וואס איך וויל add ן איז that, like you said, it's all about the eyeballs. So וואס מאכט א viral post? די תירוץ איז זייער simple, אינסטעגרעם rewards you for putting an interesting post. Share סט עפעס אינטערעסאנט, אונז reward ן דיך אז מ'געט עס פאר ווי מער מענטשן, און וואס האבן אונז פון דעם? אז די ווי מער מענטשן קען איך יעצט פארקויפן מער ads. So, אין מיין ביזנעס וואס איך טו איז, איך איך בין א entrepreneur, and I love doing different business ideas, and די קאנסעפט איז that I share valuable information for other people, צו מיט motivation, צו מיט happiness, צו סתם share ן וואס איך קען נאר, און די results פון דעם איז that people wanna work with me, און you know people reach out to me, אה וואס קען מען טון עפעס צוזאמען, so that should be the concept, if anybody wants to exercise social media it should be that concept, what can you give so that you will automatically get back. So יא, אויב איינער דארף social media, ער האט דיך יעצט געגעבן ווי לאנג, איך ווייס נישט ווי אפילו ווי לאנג מען זיצט דא, but. אה, free information, יא. ער האט דיך יעצט געגעבן entertaining information, געזעצן מיט דיך א long time, סתם געגעבן content, גארנישט פאר וועבער מידיע, איך האב עס אנגעהויבן mention ען, איך ווייס אפילו נישט צו דאס געוואלט רעדן וועגן דעם צו נישט, but you know, אויב דו האסט א account און דו ווילסט וואקסן און דו ווילסט באקומען אסאך followers און דו זוכסט א גוטע מענטש זאל שטיין behind דעם, you know, אלי איז די guy, אלי מיט זיין טיעם. יו נאו, גייט דיך ארויסהעלפן און ער גייט דיך ברענגען די בעסטע results hopefully מיטן אייבערשטנ'ס הילף. Yes we will. So וועלכע topic האט מען נאך אויסגעלאזט פון מיכאל? וועלכע זאך קענסטו add ן פון מיכאל שניצלער וואס איז קיינמאל נישט געווארן גע share ט אין public אדער ס'גייט זיין אינטערעסאנטע information וואס מענטשן גייען הערן די ערשטע מאל? מיכאל was very into motivation, ער האט געלאפט צו motivate ן און פאר יארן לאנג האט ער ארויסגעלייגט זיין Good morning all beautiful people מיט די quotes מיט just העלפן מענטשן, ער האט געלאפט צו גיין און זענען געגאנגען זייער אסאך רעדן אין ישיבות צו ווי נאר ער האט געקענט רעדן און העלפן א מענטש האט ער דאס געטון. ער איז באמת א מענטש וואס האט געלעבט יעדן טאג like it was his last, ווי ס'איז געווען זיין לעצטע טאג, און ער האט באמת ליב געהאט צו העלפן מענטשן. די יאר אין די ווינטער איז ער איין טאג אראפגעפארן ווייס איך all the way up till Canada צו א jail ווי ס'איז געזעצן איין אידישע ארעסטאנט. איך ווייס ער איז ארויסגעפארן איין טאג, איבערגעשלאפן דארט, די נעקסטע טאג איז ער געגאנגען דארט. עס האט אים גענומען פיר שעה אנצוקומען inside, מוז זיין דארט פארטאגס. האט מען דורכגעלייגט א סיסטעם, געדארפט נעמען COVID test, מ'האט אים אויסגעטאפט פארשטייט זיך פון קאפ ביז פיס, נישט געווען קיין air condition, די פלאץ האט נישט געשמעקט גוט. Just צו קענען זען, ער האט surprised, surprised א איד דארט, די איד האט אים געזען, ער איז ארויפגעפאלן אויף אים, וואטש, איך האב נישט געקענט קומען צו זיך. און מיכאל געווען דארט פאר forty five minutes צו א שעה ווי לאנג מען לאט, צוריק געפארן די גאנצע טאג, און קיינער אין די וועלט אויסער איך, מיכאל, און זיין מיין חבר שלומי באנדא, זיין חבר שלומי באנדא, ווייסט פון די story, ווייל דאס איז געווען מיכאל. ער האט אראפגעפארן, ער האט גע spend ט צוויי טעג צו דריי טעג ווי לאנג ס'האט גענומען צו מחזק זיין איין איד פאר א שעה. Wow. דאס, אזא מין מענטש איז ער געווען, און יעדן טאג האט ער עס געטון. יעדע מאל וואס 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 ער האט, that he learned about, מ'האט אים געזאגט אז ס'איז דא דער מענטש, כ'ווייס, האט זיך גע'גט, גייט דורך א צרה, וואס ס'זאל נאר זיין, אויפגעהויבן א phone, גע call ט דעם מענטש. ער האט געלעבט פאר דעם. ער האט געוואוסט וויאזוי צו מחזק זיין אנדערע מענטשן. אונז האבן טאקע געהאט יונתן שווארץ יעצט פאר די צווייטע מאל. יא. ס'גייט אין אפאר חדשים but ער געהאט גערעדט אביסל וועגן מיכאל, ער האט געזאגט איך מוז אנהייבן מיט מיכאל. Wow. So דארט האט ער געהאט געזאגט אז, כ'געדענק נישט צו איינער האט אים גערופן, איך געדענק נישט די exact story, but איך געדענק אז ער האט געזאגט אז מיכאל פלעגט רופן יעדע פרייטאג, יעדע פרייטאג אפאר מענטשן special needs מיט אזעלכע חברה, און יעצט נאך די לוויה האט ער עס איבערגענומען. Wow. און ער רופט יעדע פרייטאג, ער זאגט איך רוף יעדע פרייטאג, איך ווייס נישט ווי אזוי מיכאל האט עס געטון, א commitment יעדע פרייטאג. יא איך ווייס, איך ווייס ווער ס'איז, און איך ווייס אז בשעת די שבעה האט מען, איינע פון זיי איז א מיידל, האט מען, מען האט איר אריינגע call ט יעדע שעה, זי האט נישט געקענט קומען צו זיך, מען האט איר אריינגע call ט געבן חיזוק א גאנצע צייט. So דאס טייטש אז מיכאל האט נישט נאר גע call ט מענטשן מיט וועם ער האט געקענט האבן א שייכות צו זיי און שמועסן, ער האט גע call ט מענטשן וואס אינגאנצן לשם שמים, און נאכאמאל, קיינער האט נישט געוואוסט דערפון. ער איז נישט געווען, ער האט נישט געלעבט פאר קיינעם. ער האט געלעבט פאר זיך און פאר באשעפער. באמת. יעדע ווארט ביי אים איז געווען דער רבונו של עולם, דער רבונו של עולם, דער רבונו של עולם. ער איז געווען אזא מין מענטש. ער האט געלעבט מיט די באשעפער אויף יעדע זאך. ער האט געהאט א געוואלדיגע אמונה און בטחון. קיינמאל נישט געזוכט צו control ן זיין לעבן, צו זיין music, צו זיין אלבום, צו די amount פון jobs וואס ער האט. ס'איז אלץ געווען צו לעבן מיטן באשעפער. און די פאקט אז ער איז געווען אזוי, ער פלעגט אלץ זאגן, יעדע מענטש דארף חיזוק. און דאס איז א זאך וואס איך האב גענומען פון אים. איך האב געזאגט, לאמיר זען וויפיל מענטשן קען איך מחזק זיין יעדן טאג. און ברוך השם אז איך קען זאגן אז ס'איז דא טויזנטער מענטשן וואס קוקן אויף די חיזוק וואס איך געב יעדן טאג, און clearly מיכאל איז געווען מיין role model. ער איז מיין inspiration צו געבן motivation פאר אנדערע. און יא, מענטשן, מענטשן דארפן חיזוק, יעדער דארף עס, איך דארף עס, אנדערע מענטשן דארפן עס, ס'איז ס'איז א וויכטיגע זאך, מענטשן דארפן חיזוק. דו רעדסט וועגן quotes. ס'דא א גאנצע זאך צו ס'ארבעט יא צו ס'ארבעט נישט, צו ס'איז ארויף אראפ, יא מענטשן זאגן stop מיט די quotes, איינער זאגט איך האב עס יא ליב איך האב עס נישט ליב, איך האב געזען איין זאך, כ'רעד at least ווען ס'קומט צו די זאך פון ביזנעס, האב איך געזען ס'דא אסאך מאל א טאג וואס יו נאו מ'איז אביסל נישט די בעסטע mood אדער זאכן פארן שיף און whatever, די איין quote די single זאך קען דיך נעמען פון like זיין completely down און אויפגעגעבן, און ס'קען דיך ארום דרייען דיין גאנצע טאג. Right, so so איך וועל דיך ענטפערן, די תירוץ איז זייער simple, motivation טוט נישט גארנישט, motivation איז מיינט motivate, ס'איז א זאך וואס האלט אינמיטן, ס' motivate דיך צו טון עפעס. יא, so דו זיצט, דו האלטסט נישט ביי גארנישט, דו ביסט אינדערהיים, דו טוסט נישט גארנישט, ביסט אין בעט, און דו זעסט די motivation, דו קענסט יעצט decide ן, אדער גייסטו לאכן דערפון און זאגן אה, עס איז זייער א גוטע געדאנק, אדער קענסטו זאגן, wow, דאס איז א גוטע motivation, לאמיך ארויסקומען פון בעט און עפעס טון, לאמיך גיין דאווענען, לאמיך גיין לערנען, לאמיך גיין enjoy ען, לאמיך גיין ארבעטן. So motivation איז א ווארט אינמיטן, עס איז א ברידזש, ס'איז א, ס'איז א, ס'איז א אומגעענדיגטע ווארט. Motivation מיינט motivation פאר עפעס. איך בין motivated צו ארבעטן, איך בין motivated צו העלפן אנדערע. So דאס מיינט motivation. אין אמאליגע צייטן ווען איך האב געזען quotes מיט זאכן, האב איך עס אויכעט נישט געקענט אנקוקן. ווייל ס'האט גערעדט, ווייל ס'האט גערעדט, ס'האט, ס'האט, ס'האט מיך געגעבן די וועק אויף, און נישט יעדער איינער וויל ווערן אויפגעוועקט. ס'דא מענטשן וואס זייער לעבן איז זיי perfect אזוי ווי ס'איז. און ס'דא מענטשן אבער וואס ווילן יא זיין motivated, און א מענטש וואס איז א entrepreneur קען עס אים זייער אסאך מאל העלפן, ער זעט א גוטע געדאנק און wow ס'געט אים די push צו טון עפעס. יא ס'איז און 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 איך איך personally connect נאר צו ביזנעס ווייל די אלע די אלע אנדערע מינע quotes איז איז נישט מיין זאך וואס איך connect צו so I don't associate but איך גלייב אז anyone וואס associate מיט אזעלכע מינע quotes האט עס ליב ווייל ס' motivate אים פאר יענע זאך. So אויב איינער איז אין לאמיר זאגן צו גיין joggen און איינער רעדט וועגן quotes וועגן jogging גייט ער יעצט גיין joggen אפילו ער איז נישט אין די mood because דאס איז זיין אינדוסטרי דאס איז וואס ער האט ליב צו זען. So איך ווען ס'קומט צו ביזנעס איז איך quotes אדער אפילו אמאל א דרשה פון א מענטש ער זאגט וועק דיך אויף גיי טו עפעס און גראדע מ'דארף מאכן אזעלכע זאכן אין אידיש איך כאפ יעצט. פיני דו לייגסט ארויס beautiful זאכן אויף LinkedIn. געוואלדיגע חיזוק און motivation און איך love עס ווייל ס'איז איין מענטש וואס איך פיל איז similar צו מיך און איך קען relate ן דערצו so you definitely have something special within you meaning in sharing information and the knowledge that you have you put out valuable information און דיינע posts גייען viral so כ'האב אינגאנצן פארגעסן וועגן דעם. יא דו האסט געפאוסט recently. איך post but איך זאג ווען איך post איז ווייל איך בין אין יענע אה, דו האסט נישט געטראכט אז ס'איז motivation אפילו. איך טראכט נישט פון motivation, איך בין plain, איך גיי ארויף אויף LinkedIn, איך זאג וואס איך האב צו זאגן און איך walk אוועק, איך פארגעס וועגן די פאוסט. איך, איך, באמת, איך, איך האב אפילו נישט געטראכט וועגן דעם יעצט. LinkedIn איז א פלאץ וואס איך פיל like איך גיי דאס יעצט, אויב דו ווילסט וויסן וואס איך גיי דורך, איז דאס, קוק אויף די פאוסט וועסטו וויסן דאס איז וואס איך גיי יעצט דורך יעצט at the moment. פינף מינוט שפעטער קען איך דורכגיין עפעס אנדערש און איך גיי עס נישט post ן. But it's a beautiful way to connect. But איך רעד עפעס וואס איך גיי דורך, איך קום נישט, איך גיי נישט זוכן אויף די אינטערנעט פאר פינף שעה זוכן א quote און אזוי ווי מענטשן וואס איך דארף ארויסלייגן content היינט, דו קענסט אסאך מאל זען איך קען post ן אפאר טעג אין א צי און נאכדעם בין איך שטיל פאר א while because איך בין busy מיט עפעס, איך פארגעס אז איך האב LinkedIn אפילו אויף מיין phone, ווייסט איך מיין? באמת, איך רעד, דאס איז מיין social media, איך, איך, אויפן פלאץ דאס איז עס, און ס'איז נישט אז איך וויל זיין א motivator אדער וויל זיין דאס, דו מאכסט מיך יעצט טראכטן, ווייסט, יעצט אז דו זאגסט מיך עס, הייב איך אן טראכטן, אה, איך בין אויך אזא מין מענטש. דו ביסט א motivator. מענטשן קוקן צו דיך פאר חיזוק. Again, there is the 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 demographically, רוב מענטשן זענען followers. רוב מענטשן, דאכט זיך מיר seventy one percent of Americans have a nine to five job, which is which is beautiful, but זייער אסאך פון די מענטשן wanna do wanna do different things in their life, זיי ווילן עפענען אליינס א ביזנעס, אדער זיי ווילן האבן א דזשאב וואס זיי really enjoy ען, אדער זיי ווילן זיי ווילן enjoy ען life but זיי זענען limited, זיי they believe that they can't, זיי קענען גארנישט טון דערוועגן, זיי קענען נישט עפענען א ביזנעס, אדער די most common one איז מען דארף האבן געלט צו עפענען א ביזנעס, which is not true, מען דארף נישט האבן קיין געלט פאר קיין איין ביזנעס נישט, און טאמער דארפסטו יא אביסל געלט, טאמער דארפסטו יא געלט, דארפסטו, פאר רוב ביזנעסעס דארפסטו נישט מער ווי 10,000 דאלער אדער פינף, גאר אפילו טויזנט דאלער, און אויב דו קענסט נישט טרעפן די 10,000 דאלער, עפן א ביזנעס, איך האב געעפנט א ביזנעס מען דארף נישט קיין געלט, איך גיי צו א מענטש איך זאג אים געב מיר דיין Instagram. צאל מיך טויזענט דאלער א חודש, איך האב א ביזנעס, און אזוי ארבעט זייער אסאך אנדערע ביזנעסעס. ס'ווענדט זיך וועלכע מינע, ס'איז דא service ביזנעסעס. באט איך זאג מ'דארף נישט האבן קיין געלט. טאמער איך עפן א רעסטעראנט מוז איך האבן א מיליאן דאלער יעצט אראפצולייגן, איך קען נישט זיין. סאו עפן נישט קיין רעסטעראנט. יא, וואס איך זאג איז אז אז דו רעדסט וועגן א low key ביזנעס. רוב רעסטעראנטס זענען נישט געעפנט ביי מענטשן וואס זענען עמך מענטשן און און בארגן מיליאן דאלער אדער invest ן מיליאן דאלער. יא, but but מיין point איז אז יעדע ביזנעס איז אנדערש, א service ביזנעס דארף נישט האבן קיין געלט. א social media ביזנעס דארף טאקע נישט האבן קיין געלט, און זייער גוט אז דו האסט עס considered because דו האסט געוואוסט דו ביסט געווען realistic מיט דיך, איך גיי נישט יעצט האבן קיין געלט but איך קען עפענען א ביזנעס וואס איך קען מאכן געלט. Right, איך האב געוואלט עפענען א רעסטוראנט, איך האב געזאגט פאר מיין עלטער פעטער דערוועגן, ער איז א ביזנעסמאן, און ער האט מיך געזאגט, עפען עס נישט, דו דארפסט, גייסט דארפן האבן אסאך געלט עס צו טון, so האב איך געזאגט okay, social media, איך דארף גארנישט צו invest ן, לאמיך עס טון, איך enjoy עס obviously, you know, a good way to know what business is right for you is by saying וואס איז א ביזנעס איך וואלט געטון אן געלט, און איך האב געטון social media פאר יארן לאנג אן קיין געלט, so ס'איז עפעס וואס איך באמת enjoy. But anyway, צוריק צו motivation ווייל איך וויל רעדן דערפון, מענטשן זוכן motivation, און מענטשן דארפן motivation און ס'איז וויכטיג, מענטשן דארפן help. מענטשן דארפן חיזוק, מענטשן דארפן מען זאל זיי אנקוקן, מען זאל זיי נאכקוקן, דאס איז די וועלט מען לעבט אין, especially מען האט גערעדט אזויפיל פון social media, און און מענטשן זענען busy אויף social media, מען קוקט וואס יענער טוט, וואס די אנדערע טוט, און מען מיינט אז יעדער איינער לעקט האניג. איך האב, פאר מיך personally, איך האב זייער שטרענגע policies מיט social media, איך האב נישט קיין social media אויף מיין phone, ווייל איך וויל נישט זיין connected דערצו, so איך האב א טעבלעט אין מיין אפיס און דארט האב איך social media, אבער איך וויל עס נישט אנקוקן ביינאכט און איך וויל עס נישט אנקוקן צופרי, ס'איז מיין ביזנעס איך דארף איך דארף עס האבן but פאר מיך אליין דארף איך עס נישט, parts זייער אסאך parts פון מיין social media ווערט גע managed דורך מיין קאמפאני, איך וויל נישט זיין אליינס involved דערין. פארשטייט זיך איך ווייס פונקטליך וואס טוט זיך פאר די accounts וואס איך טוה but דאס איז פאר מיך אליין צו האבן social media און קוקן אויף יענעם איז very unhealthy so. און by the way איך וויל דיך יא איבערהאקן דא איז shout out צו כלל ישראל וואס האט LinkedIn. יא. ביז היינט האבן מענטשן געדארפט צוקומען צו צו Instagram און די אלע פלעצער, און אסאך אידן האבן עס נישט געוואלט האבן אויף זייער phones. איך מיין מיין ביזנעס זאכן ליגט אויף א צווייטע phone, איך האב א צווייטע phone. זייער אסאך מענטשן ווילן בלייבן כשר, זיי ווילן, but זיי ווילן נאך אלץ האבן די power פון social media צו share ן, און איך האלט LinkedIn איז די sweet spot צווישן האבן. ס'איז אזוי clean ברוך השם, ס'איז אזוי ממש ממש א ריינע פלאץ, אבער ס'sound ווי ס'איז אידישלעך, ס'sound ווי tag האט דארט אריין גע hack ט אין די algorithm, I've never seen anything inappropriate on LinkedIn ברוך השם, it's ממש amazing. דאס איז איך זאג אז די היימישע אידן האבן ברוך השם געטראפן א זאך, happens to be ס'דא BizFluence but. It's getting there, one day. ס'איז נישט דארט ווי LinkedIn, ווייל ס'האט נאכנישט די user base מיט די following base. LinkedIn איז amazing און איך האב שוין געמאכט ביזנעס פון LinkedIn און איך קען, איך האב באקומען צוויי מיליאן impressions אין איין יאר פון LinkedIn, מיין צוויי מיליאן מענטשן האבן דורכגעקוקט מיינע זאכן און און איך מאך אסאך ביזנעס פון דעם און איך connections מאך איך זייער אסאך פון דעם, it's amazing. So ס'איז א גוטע זאך אז די היימישע כלל ישראל וואס וויל נישט האבן קיין social media but האט LinkedIn אויפן קאמפיוטער אדער כ'ווייס ווי, איז עס זייער א healthy זאך פאר אונז, און און איך פיל דו זאגסט אז דו אליין ווילסט נישט האבן social media אויף דיין phone איז האב איך decided איך גיי עס mention ען because מען זעט ווי אזוי מענטשן ווילן זיין בעסער און ווילן ארויסטאנען פון פון social media. איך איך געב credit פאר כלל ישראל, די amount of awareness וואס איז דא היינט, די amount פון knowledge וואס איז דא היינט, די amount פון clarity וואס איז דא היינט, איז בלי עין הרע, דו טרעפסט any מענטש די ס'איז דא, איך רוף עס רוח הקודש, ס'איז דא מענטשן האבן א, רוח הקודש מיינט א הייליגע רוח, מענטשן ווייסן ברוך השם וואס טוט זיך, און דאס גייט פאר פאר די חינוך סיסטעם צו פאר די פאלי whatever, אלעס וואס איז דא ברוך השם איז דא געוואלדיגע awareness, געוואלדיגע, מענטשן זענען אזעלכע גוטע מענטשן, ווי דו גייסט איז דא גוטע מענטשן, און יעדער, מען זוכט זיך אזוי ארויסצוהעלפן, מען לעבט אין א וועלט פון חסד וואס איז נישט דא, און איך זאג עס פון א social media perspective ווייל איך ווייל איך connect דיך דאך צו טויזענטער מענטשן, און מענטשן זענען אזוי nice, ס'איז דא אזויפיל מענטשן וואס טוען גוטס און חסד, און ס'איז אזויפיל בחורים וואס וואס זענען יונג און זיי העלפן מענטשן און זענען aware, זיי האבן knowledge און זיי באמת enjoy ען צו דאווענען און לערנען, נישט סתם. מען טוט ווייל ווייל מ'האט געזאגט מען זאל טון, ניין ס'איז דא, מ'לעבט ברוך השם אין זייער א גוטע צייט, מ'דארף מ'דארף זיין דאנקבאר יעדע סעקונדע פון יעדע טאג פאר די פאר די beauty וואס איז דא ארום אונז. יא. ס'איז סתם א אינטערעסאנטע story that מיכאל whenever ער איז געגאנגען צו א גראסערי האט ער פלעגט ער קויפן ביי די register א chocolate און עס געבן פאר די מענטש וואס האט געארבעט אלס די register you know just to show וויאזוי ער האט געטראכט פון מענטשן. איינער האט מיר פארציילט א מעשה, actually מושי העכט האט מיך עס פארציילט, ער איז געגאנגען shopping אין Home Goods און ער זעט מיכאל קויפט א box פון קראצמעך chocolates און ער פרעגט אים וואס גייט פאר? דו האלטסט שוין דארט? כ'מיין וואס און זאגט ער don't worry וועסט שוין זעהן. מיכאל איז געגאנגען פארקויפט באצאלט פאר די chocolates, עפענט אויף די box אין די store, טיילט אויס פאר אלע ארבעטערס, און זאגט זיי פרייליכן חאגע פאר ענק. מיכאל איז נישט געווען קיין difference ביי אים א איד א גוי א צדיק ביי אים ס'איז נישט געווען אזא זאך. און ס'איז און ס'איז אמת. די גאנצע ארויפלייגען נעמען, סך הכל ס'איז א נאמען וואס דו האסט ארויפגעלייגט אויף איינעם. דו רופסט אים אזוי, דו רופסט אים, מ'רופט יענעם ער איז א שייגעץ, ער איז א bum, ער איז א אפגעפארענע. OTD פלעגט זיין אויף די דרך, היינט OTD איז ראשי תיבות on די דרך. יעדער איז אויף די זעלבע דרך, און מ'דארף respect ן יעדעם איינעם, און דאס האט ער געטון, און דאס איז וויאזוי ער האט גע change ט כלל ישראל, that מ'רעספעקט איינעם דעם צווייטן, און דאס איז א געוואלדיגע זאך, און דאס דאס try איך צו טון, איך try נישט צו זיין אים, איך קען נישט זיין אים, but איך try צו זיין א מענטש וואס קוקט אן יעדע מענטש מיט רעספעקט, און מענטשן מענטשן קענען מיך, מענטשן ווייסן ווער איך בין, מענטשן ווייסן אז איך טו ביזנעס, אדער מענטשן ווייסן אז איך געב חיזוק, אדער מענטשן ווייסן איך בין מיכאל'ס manager, און איך בין involved אין אידישע music, automatically געבט עס מיך א כח צו געבן חיזוק. און איך וויל העלפן וויפיל מער מענטשן איך קען העלפן, צו ס'איז physically, צו ס'איז מיט א message, צו ס'איז מיט געבן validation אדער זיין available פאר מענטשן, וויל איך העלפן מענטשן. ווייל ס'מאכט מיך גוט פילן. די most selfish thing וואס א מענטש קען טון איז, איז טון פאר יענעם א חסד. און איך וויל העלפן מענטשן, especially ווייל איך ווייס אז ס'איז דא א געוואלד מיט מענטשן וואס מאכן מיט צרות. physical צרות און mental צרות, דאס מיינט emotional צרות, דאס מיינט אז זיי ווייסן נישט ווי זיי זענען, וואס זיי ווילן, ווי זיי לעבן גיין, זיי enjoy ען נישט life. און יעדע מענטש וויל enjoy ען, דאס איז אסאך, מען וויל פילן גוט, מען וויל פילן satisfied, מען וויל פילן connected, מען וויל פילן ווי מען belong ט, ס'איז human nature אז א מענטש וויל belong ען צו א פלאץ. יעדער וויל belong ען צו זייער community. יעדער, קיינער וויל נישט אוועקגיין פון זייער community. ס'איז נאר געשענט emotionally אז א מענטש זאגט איך פלאץ, איך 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 קען מ'האט נישט נישט. קיין ברירה. Right. יעדע מענטש וויל belong ען. יעדע איינציגסטע מענטש וויל belong ען צו זיין community. ס'איז זייער וויכטיג. דאס איז, די מענטש ארבעט אזוי שוין פאר טויזענטע יארן. ס'איז אין די בלוט. מ'קען עס נישט טוישן. זייט ווי לאנג מ'האט recorded history זייט די וועלט שטייט, מען האט אלץ געוואלט belong ען, יא, מען האט געוואלט belong ען אין די תיבה, מען האט געוואלט belong ען אין די געצעלט, מען האט געוואלט belong ען אין מצרים, מיט די אידן ארויסגיין, ס'איז געווען, ס'איז געווען community, יעדער געוואלט belong ען, און היינט איז אויך אזוי, ברוך השם מען לעבט מיט א community, ווי יעדער איינער belong ט אין די community, נישט קיין חילוק, כמעט נישט קיין חילוק וואס מען טוט, again, ס'דארף זיין, whatever, ס'איז, כ'וויל נישט אריינגיין דארט יעצט, but יעדער מענטש וויל belong ען, יעדער מענטש וויל זיין גוט, און יעדער מענטש deserve ט א chance, און יעדער מענטש איז perfect just די way זיי זענען. מענטשן מ'לייגט זיך אריין אין outer conditions, אה איך דארף טון דאס, איך דארף טון יענץ, אדער איז דא די מענטשן וואס זאגן יא ער האט גוטע מזל, איך האב נישט קיין גוטע מזל, ער האט good luck. Luck און מזל איז עפעס אינדערויסן פון דיך. ס'האט נישט קיין שום שייכות צו דיך. So צו זאגן אז דו ביסט א מענטש, יא ער האט גוטע מזל, ניין. ער איז גוט. האט נישט צוטון מיט מזל. דיין מזל גייט נישט טוישן ווער דו ביסט, דיין מזל איז דיין מזל, דו ביסט דו. אויב ווילסטו עפעס טוישן אין דיין לעבן, די מזל גייט דיך נישט טוישן, די מזל גייט זיך נישט טוישן. דו גייסט דיך טוישן. אפשר דאס וועט טוישן דיין מזל, איך ווייס נישט, but ס'האט גארנישט צוטון מיט מזל. גייסט שוין אריין אין קבלה. קבלה? קען זיין. איינער האט מיך, איך האב אמאל געזאגט that that ס'דא, ס'איז דא zodiacs וואס דער רמב"ם רעדט פון דעם וואס. וואס הייסט אין מצרים האט מען געהאט zodiacs? יא. יעדע מענטש אמאל די צייטן האט געזען zodiacs. יא. די אידישע חודש לויפט אויף zodiacs. Right. מען בענטשט גשם. יעדע חודש האט זיך זיין מזל. Of course, ס'איז א אידישע זאך. So איינער האט מיך געזאגט אז אונז אידן זענען למעלה מן המזל. האב איך אים געזאגט, יא, but כדי צו זיין למעלה מן המזל דארפסטו קודם קענען דיין מזל. אדער דארפסטו ארויסגיין פון דיין מזל. so, יא. און by the way, just אז מ'קען, אז מ'וויל טאקע עס נעמען אין איין ווארט, איז די reason פארוואס א מענטש זאל וויסן זיין zodiac, זיין מזל, און זיין nature וואס ער איז, איז פאר איין reason, ער זאל וויסן אויף וואס צו ארבעטן אויף. ער זאל זיך טרעפן. simple. ער זאל זיך טרעפן, ער זאל זען, אה wow, איך בין אזא מין מענטש, אה איך בין אביסל מער פויל, איך בין אביסל מער לעבעדיג, איך בין אביסל מער emotional, איך בין אביסל מער צעפלויגן, אה און דאס האט צו טון ווייל איך בין by nature אזוי, so לאמיך try ען צו ארבעטן אויף די פרט. די רגע דו ווייסט רוב פון די פראבלעם, ווען א מענטש האט א פראבלעם, ווערט גע solve ט ווען דו ווייסט וואס די פראבלעם איז. אזוי ווי ווער איז געזאגט, איך געדענק שוין נישט, איינער פון די חברה האבן געזאגט אז ADHD אין חדר קען זיין א major פראבלעם, but אין ביזנעס איז די בעסטע מעלה. so טרעף דיין פלאץ, נעם דיין זאכן וואס קענען פון איין זייט זיין א חסרון, און דו נוצט עס אויף די ריכטיגע פלאץ, שיינסטו בעסער ווי anyone else, because די זעלבע חסרון איז דיין מעלה. און אויב דו נוצט עס אויף די גוטע פלאץ, גייט עס דיר שיינען. פארשטייסט? so דו קענסט נישט זאגן איך האב די און די חסרון, ווייל ווען דו לייגסט דיך אריין אין א אנדערע מצב ווערט עס א מעלה, און דו דארפסט טרעפן ווי די חסרון ווערט די מעלה. so דאס איז נאך אזא דאס, און אויך אסאך מאל מענטשן רעדן וועגן אלעס קוקט אויס שווארץ, אלעס קוקט אויס שלעכט, ווען דו קלערסט אריין פאר צוויי מינוט און דו טראכסט like איך בין היינט אויפגעשטאנען אין א געשמאקע room אויף א גוטע בעט, air condition אין די זומער, steam אין די ווינטער, איך walk אראפ אויף א באקוועמע carpet, איך walk אראפ, you know, איך האב א גוטע Crocs slipper, און איך בין אנגעטון מיט נארמאלע קליידער, גענייט שיין, professional, געמאכט פון א גוטע קאמפאני, גוטע quality וואס א הונדרעט יאר צוריק ווער איז געגאנגען אזא מין קלייד? ווער האט געהאט שיינע אויפגענייטע pajamas back in the days? ווייסט איך מיין? ווער האט געהאט אזא באפוצטע suit און יעדע detail איז געווען שיין אויסגעשניטן to the to the to the nitty gritty detail? אמאל האט מען געדארפט אז ס'איז געשען א לאך האט מען ארויפגעלייגט א לאטע, יא? מ'האט עס באדעקט. so דו גייסט אנגעטון די בעסטע וואס א מענטש איז נאר געגאנגען אין history. דו גייסט אנגעטון מיט די most advanced technologies וואס exist ן ever זייט די אייבערשטער האט באשאפן די וועלט. so ווען דו קומסט אן און דו walk סט ארויס אין א געשמאקע וועטערדיגע room און אלעס איז לויט דיין needs און אז דו קענסט גיין אין א shower און וואסער קען הייסע וואסער קען רינען פאר צען מינוט ביסטו בעסער שטייסטו הונדרעט מאל בעסער ווי די גרעסטע קעניג פאר צוויי דריי הונדערט יאר צוריק. דו לעבסט די most מלוכה'דיגע לעבן וואס א מענטש האט נאר געקענט אמאל לעבן. קען זיין מענטשן זענען נישט צוגעוואוינט צו מלוכה, ווערן זיי אינגאנצן פארלוירן. די point וואס איך וויל זאגן איז אז הייב אן צו טראכטן וואס דו האסט יא. הייב אן טראכטן די וועלט איז רוי, ס'איז נישטא קיין הייזער, ס'איז נישטא קיין בילדינגס, ס'איז דא זאמד אויפן floor מיט ביימער און גראז, ווילדע גראז, און אלעס וואס מענטשן האבן געמאכט, די roads אז דו האסט נישט קיין bumps בשעת דו פארסט, דיין shocks אין דיין קאר וואס פילט נישט יעדע bump, יעדע זאך האט א מענטש created, און דורכאויס די לעצטע פאר יאר האט מען advanced אזוי סאך technology אז אלעס איז דאך comfortable. גיי tissues אפצוווישן די נאז איז געווען באמת. איז א luxury היינטיגע טעג. אפאר יאר צוריק האט מען געהאט די האנטוך. יא, איך וויל touch ן אויף דאס וואס דו זאגסט אז, און דאס איז א major awareness וואס מענטשן ווייסן נישט, אז יעדע זאך וואס וואס מ'האט היינט, די mic, די בענקל, די העמד וואס איך טראג, וואס דו טראגסט, יעדע זאך איז געווען א idea אין א מענטש'ס קאפ, און פון דארט איז עס אריינגעקומען. די וועלט איז באשאפן געווארן סוף מעשה במחשבה תחילה. יא, די באשעפער האט געהאט כביכול א מחשבה אויף וויאזוי די וועלט זאל אויסזען, און נאכדעם איז געווארן א מעשה, נאכדעם האט ער created. וואס לערנט אונז עס אויס? אז יעדע מענטש, מען מוז האבן מחשבות. גוטע מחשבות, positive מחשבות אויף וואס מען וויל בויען פאר זיך. און ווען דו האסט די מחשבות, די גרעסטע מתנה וואס אונז האבן איז אז מען קען טראכטן, מען קען imagine ען, מען קען אויסשטעלן אין די קאפ וואס דו ווילסט. ווילסט א קאמפאני? וואסערע א קאמפאני? וויפיל ארבעטערס ווילסטו? ווי גרויס ווילסטו די אפיס זאל זיין? וויפיל געלט ווילסטו מאכן? אלעס קענסטו אריין. און ווען דו האסט עס אין דיינע מחשבות, אז דו טראכסט פון דעם גענוג לאנג, און דו ווייסט אז דו deserve סט דאס צו האבן, און דו ווילסט עס באמת, און דו שרייבסט אראפ אויף א paper. און דו שרייבסט עס אראפ איז נאך די שטערקסטע זאך, און דו האלטסט אין איין קוקן אויף דעם, sooner or later די goal הייבט אן קומען towards דיך, דו דארפסט אפילו נישט גיין צו דיין goal, איך ברוך השם איך האב א successful קאמפאני. און איך האב נאך מיינע ערשטע צעטלעך, מיינע lists ווי איך האב אראפגעשריבן, איך וויל האבן כך וכך ארבעטערס און כך וכך clients און אזויפיל amount פון געלט, אלעס וואס איך האב היינטיגע טעג, ברוך השם, איז credit צו די רבונו של עולם, but אלעס איז געווען א מחשבה אין מיין קאפ, א visualization פון וואס פונקטליך וויל איך האבן, you know, איך האב געהאט א vision, איך האב געעפנט א marketing company, איך בין א בחור, 24, בין נאך אלץ א בחור, but איך האב געהאט א vision, איך וויל זיצן ביי GCNY אויף א meeting, היינט בין איך געזעצן דארט. אלעס וואס איך האב זיך imagined, פונקטליך, און נאך סאך בעסער, איז אנגעקומען צו מיך. But, פארוואס זאג איך עס? ווייל רוב מענטשן פארגינען זיך נישט די די freedom צו טראכטן. זיי פארשטייען נישט אז דאס איז די גרעסטע מתנה וואס אונז האבן, איז צו האבן איז איז מחשבה. און יעדע זאך וואס א מענטש האט אין זיין לעבן איז one way or another איז א זאך וואס ער ברענגט פאר זיך לויט ווי שטארק ער וויל עס. מען זאגט יעדן טאג ביים דאווענען פותח את ידיך און משביע לכל חי רצון, וואס מיינט רצון? די אייבערשטער מאכט זאט יעדעם איינעם לויט זייער רצון? יא, לויט זייער ווילן. וואס דו ווילסט, דאס איז וואס דו גייסט באקומען. מען זאגט שמונה עשרה זאגט מען יהי לרצון, ס'זאל זיין לויט אונזער ווילן. וואס איך וויל, דאס קען איך האבן. רוב מענטשן זענען אפילו נישט גורס דאס, זיי ווייסן אפילו נישט וואס ס'טייטש. So א מענטש דארף decide ן וואס ער וויל, און based אויף דעם, רוב מענטשן דו פרעגסט זיי וואס ווילסטו, זיי האבן נישט קיין תירוץ. ס'איז זייער sad. פארוואס האסטו נישט קיין תירוץ? מאך דיך א list, וואסערע מין נחת ווילסטו? וואסערע מין connections ווילסטו? וואסערע מין ביזנעס אדער געלט? וואסערע מין happiness ווילסטו? וואסערע מין wealth ווילסטו? וואס זענען די זאכן וואס דו ווילסט? און ווען דו ווילסט עס און דו טראכסט פון דעם גענוג לאנג און דו גלייבסט אז דו deserve סט עס, גייסטו עס באקומען. יעדע זאך וואס א מענטש האט איז זאכן וואס אדער האט ער געטראכט פון דעם אז ער deserve ט עס און געגלייבט אין דעם, אדער פארקערט אדער האט ער געטראכט אז איך איך בין נישט איינער וואס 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 זאל וואס גייט מצליח זיין. יא די ים סוף שפאלטן איז געשען די זעלבע וועג, נחשון בן עמינדב איז אריין, ער האט געגלייבט ס'גייט זיך שפאלטן, פארדעם איז ער אריין אין די וואסער, און ס'האט זיך געשפאלטן. אמאל נעמט עס שנעלער און אמאל נעמט עס לענגער. מען זאגט א overnight success האט גענומען צען יאר. פארשטייסט? בכלל ארויסגעבן א אלבום האט גענומען מינימום א יאר. ווייסט איך מיין? ער האט געמוזט אנהייבן א יאר פארדעם מינימום אדער אפאר יאר פארדעם כדי אז אין א יאר ארום זאל ארויסקומען א גוטע אלבום. אז מען קוקט אויף אלע סיפורי צדיקים איז זעהט מען איין זאך איז גלייך איין מעשה מיט די צווייטע אז דער צדיק האט געווינטשן א ברכה און געזאגט פאר די איד, גיי אהיים און האב אמונה אין באשעפער און דו וועסט געהאלפן ווערן. So so ס'איז זייער שיין צו האבן פארשטייט זיך א צדיק, but יעדע מענטש, ס'איז אונזער פליכט צו גלייבן, דאס איז די וויכטיגסטע זאך איז צו גלייבן און וויסן אז אונז קען מיר האבן א גוטע לעבן, אונז קען מיר האבן אלעס וואס א מענטש וויל קען ער האבן. פארוואס קיין איין מלמד זאגט דאס נישט אין חדר ווייס איך נישט, but יעדע זאך וואס א מענטש וויל, יעדע זאך וואס דו ווילסט קענסטו האבן. Wow. איך גלייב אז היינט האט זיך שוין געטוישט די סיסטעם ווי ווען אונז זעמער אה זיכער, ניין כ'האב דווקא נישט געוואלט רעדן וועגן די סיסטעם because happens to be די סיסטעם איז אזוי beautiful קיין עין הרע, ס'איז ס'איז פערפעקט. ניין, איך זאג היינט, היינט לערנט מען שוין אויס אנדערש. ניין יא, די חדר סיסטעם אלעס איז amazing. און איך בין נאך friends מיט זייער אסאך פון מיינע מלמדים מנהלים, ס'איז amazing, זאג איך דיר פיני, די וועלט, ס'איז א הערליכע וועלט וואס מען לעבט אין, באמת דו כאפסט נישט וויפיל love און acceptance און clarity ס'דא, יעדע מלמד, יעדע טאטע, יעדע מאמע, יעדעס קינד, זיי האבן אזויפיל קלארקייט מיט אזא acceptance, יעדע חסידות איז אזוי beautiful, אזוי שיין, ווי דו גייסט ביסטו accepted. Wow. So יא, חברה, אויב ענק ווילן ארויסהעלפן מיכאל ארויסגעבן נאך albums, און ענק ווילן די זאכן זאלן ארויסקומען, אלי ווי קען מען contact ן אויב איינער וויל sponsor ן עפעס פאר מיכאל? ער וויל האבן נאך א אלבום פון מיכאל. So נישט צו מיך. די תירוץ האט געדארפט זיין צו מיך? ניין, איך פרעג, מיכאל האט recording זאגסטו, און ס'ווענד זיך אין די געלט צו ס'גייט ארויסקומען צו נישט. So, כ'וועל דיר זאגן וואס איך, וואס, וואס, קודם כל אז א מענטש זאל געבן געלט reach out צו מיר. ניין, וואס איך וויל טון איז, כ'וועל זאגן די אמת וואס איך וויל טון. Albums האב איך, קען איך נישט מאכן גארנישט. איך גיי נישט גיין צו די composers און מאכן, ס'איז א גוטע cute idea, אפשר אין צען יאר ארום, but, און אויב איינער נעמט עס, ס'דארף זיין א musical מענטש, ס'דארף זיין א גערשי שווארץ, צו ליפא שמעלצער, צו גערשי מאשקאוויטש, ס'דארף זיין איינער וואס קען, יא. די צווייטע זאך וואס איך וויל זאגן איז אז איך וויל איך איך וויל ארויסגעבן חתונה recordings, און דאס דאס וויל איך יא, איך וויל עס edit ן, איך וויל עס mix ן, און איך וויל עס ארויסגעבן ממש אזוי ווי אן אלבום. so דאס איז א זאך וואס איך וועל אם ירצה השם טון, ווייל איך certain פון זיי גיי איך דארף איך נישט edit ן, but דאס איז א פראדזשעקט וואס איך וויל יא ארבעטן אויף עס ארויסצולייגן פאר מענטשן, איך האלט מענטשן עס enjoy ען כמעט מער ווי א ווי א actual אלבום. so דאס איז א זאך וואס אם ירצה השם איך גיי ארויס, איך האב עס שוין געטון, ס'איז שוין דא זאכן וואס זענען אינדרויסן, but דאס וויל איך ווייטער טון בעזר השם. ניין איך פרעג די recordings וואס איז דא וואס מיכל האט שוין recorded צו finish ן די. אה די פאר ניגונים, יא דאס וועט ארויסקומען, דאס דאס איז מסודר. דאס איז מסודר זאגסטו, okay so reach נישט out דאס וועגן מיכל, reach out וועגן צו דו דארפסט האבן social media און דו דארפסט איינער זאל care נעמען פון דיך און פארשטיין וואס וואס דו דארפסט האבן. יא, אלי at webermedia NJ dot com. אלי, it was a pleasure. Thank you, and thank you everybody for listening, and please subscribe, ווייל ס'איז א טובה פאר די channel, און באמת פיני deserve ט עס, און Latest Talks deserve ט עס, און די team deserve ט עס, because אידישע content איז א וויכטיגע זאך, און מען דארף עס האבן, איך ווייס וואס דו טוסט דא, און איך ווייס וויפיל ס'קאסט, און אפילו צו just advertise ן by the way איז א געוואלדיגע זאך, די amount פון מענטשן וואס זעהן זעהן דיך און הערן דיך איז א וויכטיגע זאך, but א subscription איז just a way to support א גוטע זאך. So דו רעדסט יעצט פאר די מענטשן וואס ווען מען גייט release ן צו די רעגולער channel וואס זענען נאכנישט subscribed צו Latest Talks Plus. אה, if you're not subscribed yet then you could have watched this a long time ago, you could have sent in questions. Exactly. And you know ס'איז ס'איז אן amazing זאך, Latest Talks איז די leader אין Jewish entertainment, די leader אין podcasts, און איך ווייס אז דו העלפסט יעדע אנדערע מענטש עפענען א פאדקעסט, so that's beautiful, האסט די מידה פון פארגינען, but ס'איז א beautiful זאך צו support ן, און support ן מיט א comment און א קאמפלימענט איז זייער שיין, but מ'דארף געלט, ס'קאסט געלט, יעדע קעמרע וואס מ'רעדט אריין, יעדע mic, יעדע מענטש, די צענדליגע מענטשן וואס זענען involved דא, וואס זיצן דא, וואס מ'זעט נישט behind די cameras, יעדע זאך קאסט געלט, און ס'איז ס'איז צדקה, מ'קען מסתם באצאלן מיט מעשר האלט איך. דאס ווייס איך נישט, מ'דארף פרעגן א דיין. But יעדע episode, די רעגולער פאדקעסט, פרעגט מען די guest, געב מיך sixty seconds א message צו כלל ישראל. So איך וויל דיך זאגן אז דו ביסט perfect און דו ביסט beautiful just for who you are, און כ'האב actually מיין message היינט צופרי איז געווען אז טראכט פון פינף גוטע זאכן וואס מאכט דיך special, ס'קען זיין דיין health אדער דיין wealth אדער דיין life וואס דו האסט, דיין family וואס דו האסט, דיין ביזנעס וואס דו האסט, און יעצט טראכט אפילו אן די זאכן ביסטו אויכעט special just פאר די מענטש וואס וואס דו ביסט, און לאז קיינעם נישט דיך זאגן אנדערש, און לאז נישט קיין איין זאך אין דיין לעבן וואס דו טוסט יא אדער וואס דו טוסט נישט צו define ען טאמער דו ביסט א special מענטש אדער נישט, ווייל דו ביסט special just ווייל דו ביסט און ס'איז נאר דא איין דיך. לחיים. Wow, זייער powerful. Like, דו זאגסט אז דו ביסט אויפגעשטאנען צופרי, זיי happy פאר וועם דו ביסט. הונדרעט פראצענט. Wow. אלי, שכוח פארן ארויפקומען, was a was a honor, און I guess מ'גייט דיך זעהן נאכאמאל. Thank you, thank you. זיי געזונט.